Hello. Hambai, chini President sir no. Haini hai teisa koiphiro norokni mask ba sanitizer tongkha hwnkhe gana gana o rwlai nai di, tei yang chini ASHA rokni yago bo tongmani, bongni thani bo norok nahar na di. Hwnkhe phaidi chwng tabuk khwnalai phinai chini circle secretary jorano chwng tabuk bono yapharinai. Ang koinai chini circle secretary no jorano naharnani bagwi. Hello. Kaitorno hambai, tei jotono no sari kaham. Phadi, chwng omo waire wai sajak tongo, hai phano ma sanai. Chini sanitize khlainai, yago o sanitize khlainai rok, chini ASHA rok guriwi, yango norokni yakno pholok di hinkhe, norok posa chama hai khe yak pholok rwdi, chan chan khe ri kwlang thanai. Gam bagwi norok tiyar tongdi, tei norokni yago tono tongo hwnkhe to norok ani yago tongo, ang nangya hwnwi sadi ta. Hwnkhe tamo khai already ang chini yang ASHA songno koinai, norok oro khoroksa koroi yaui oro rwbaimani yagulo norok omono twlangwi ayango norokni ASHA taibo tongo, borokno norok distribute khlai rwdi. Kaisa hwnkhe, je mansak chwng chini social distance yakhaba chwng belai bukhuk bai bukhuk thutalai kokrok salaiyaui chwng je mansak jora tei chwng twrwk twrwk khe chwng kisa keseng hai khe chwng tongwi koklam salaina phadi chwng obo hai khe chini je chini DM hoite je chwngno permission rwjakmani ba chwngno je instruction rwjakmani abo hai kheno chwng phadi chwng maintain khlailaina. Ang koinai, kebo yango specially chini yang chakra rok tongo, borokno khoroksa phano koroi yaui borokno o sanitizer no borokni yago sarnani bagwi ang koio. Phadi, hwnkhe chini program sheet o chwng kisa chwng hablai siwano. Chini program sheet o je chini 1:30 jora chini sokpainani jora tei 1:30 ni simi 1:45 jora hwnkhe chini chati mwswngnani tongmani tei 2 jora hwnkhe 1:45 ni simi 2 jora hwnkhe chini je saklaimung sinilaimung tongmani. Hai phano chini tabuk over chwng 30 minutes chwng 30 minute chwng kwbang jora chaui tongo. Chwng jora chao mane chwng late wngkha. Am bagwi ang belai kheno norokni thani o nakarma sano. Tai phadi tabuk je chwng thangmani no, chwng obono bwswk jora tei chwng time manage bono chwng tabuk phadi chwng twrwk twrwk khai chaitok laina. Phadi chini puila o tinini chini sinimungo chwng haplainai. Chini sinimungo hapmani logi logi jagao ang chini ASHA songno bo ang koinai, norok o stage ni yang kuna side o khai chini ASHA bwrwi rok sabo tong, yak kisa tisala, norok yang side o tong phaidi, ASHA bwrwi rok khoroksa khoroknwi, norokni sanitizer no hwnkhe chwla rokno yapharwi rohordi, borok khlai to norok specially bwrwi rok tongna nango. Hwnkhe norok yango tongdi, tai norokni tray rok tota tong, tray omorok jotono kisa tiyar khlai tonjabaidi. Phadi ang tabuk yango chini motha rok bwswk phaikha, sok phaikha, omo naite naite ang koinai, borokni tray rok tongkha hwnkhe borokno jugalinani bagwi ang koinai chini ASHA rokno. Tai chini o local mothani chini deacon no bo koinai, borokno je nangmani kisa jugalinani bagwi tray rok borok jugali torwi thun. Ang tabuk phadi motha thwgwi ang lekhamung bwkhak thanai. Aboni yagulo chwng sinimungo tinini LME rok tai chini specially tini chwng alaida khe sinilaimung tongo, aborogo ang hapsinai. Phadi chwng motha thwgwi chwng thalaigrwnai. Chwng jotono tiyar tonglai de, khorang kotor khe salainani bagwi. Phadi chwng motha thwgwi tabuk ang bung khui thanai, khorok bwswk sokpai. Bachaui kisa khorang kotor khe sahodi. Ani oro sokpai yang khe gana tongnai, tei waisa sahotun. Phadi puila o chwng nailainai. Belphang Baptist Church khorok bwswk sokpaikha? Belphang. 29. Hambai. Phadi chwng yapha khorop laino. 29. Aro jotono khobjak tongo, deacon rokbo, secretary bo khobjak tongo, ang tei bo omono alaida khe ang tei nailiya. Tabuk nailaino phaidi Radhanagar Baptist Church. Sagadi taisa. 49. 59. Dok kisa gana tongnai sagadi. 39. 39 na? Suku sukung dita. Hey, wngkha. Hambai yapha khorop laino. O bisio chini pandemic ni jora, aboni bagwi chwng je age o kwbangma borok phaio, aswk chwng borok phaiya phano nwng tongmano, hai phano chini kha thwijaknai kunu kok kwrwi, chwng aswk jora tei jora mankha omo se belai khe hambai. Doigola Baptist Church, Doigola, Doigola, Doigola khorok bwswk sokphaikha? Doigola tode tong, tong khai kisa yak phunuk di, ukolok da. Hwnkhe khorok bwswk tong? 76. Hey, suku sangkha. Hambai, yapha khorop laino. Doigola 76. Ang kwchar majaro kok sai tongphuru phano ma sasinai. Chini oro malkhung, malkhung rokno jai jai khe yango rohordi, tangwi khe oro selfie point, oro photo tisajaknai jaga. Aboni bagwi norokni malkhung rokno norok borok ongkhor bai khe norok twrwk sakai oroni simi norok kutulwi thani. Kutulwi norokni parking jagao norok twlang thani, asar rok borokno kisa chubajadi. Hambai. Tokmakari Baptist Church. Tokmakari. Sosok paikha, lama de himlai tongkho. Bwswk? 105. Yes, suku sangkha, phadi chwng yapha khorop laino. Tabuk phadi, Bagkami Baptist Church, 42. Phadi chwng yapha khorop laino. Urwa Baptist Church, Urwa Baptist Church, sosok paikha, biyango, ya kisa, belai belai khe kisa phunukgadi, Urwa sosok paikha. Oh, bwswk? 31, 31. Hambai, yapha khorop laino. Twibru Baptist Church. Twibru sosok paikha. 42. Hambai, yapha khorop laino. Gari no ongkhor khaino borok bo sai rwphaikha 42. Belai khe hambai. Borkathal Baptist Church. Borkathal. Borok yang yang sok pailai phano phadi thumsa khe tongma jaga le kaisa swk tongano. Borkathal biyang sai tongkha. Saogadai. 150. Hambai. Yapha khorop laino. Khwichang Baptist Church. Khwichang. Kuphur kwchak jotono borok omo hai khe naithok khe phailaikha. Khwichang Baptist Church biyango. Number sahordi ano, yango phano sahordi, jeba khoroksa kebo saima khe Khwichang. 150. Sukusana, hambai, 150 Khwichang Baptist Church. Yapha khorop laino. Ang koinai, chwng ayango belai buthup thupsa wngyawi. Phadi chwng yang bwskango, norokni banta yango bwskango tongo, phaijadi. Jabra kwkhrang, aswk phaijadi yang bwskango. Yang ayang gate o belai khe buthup wng tongkha yango. Ushers rok norok kisa norok sai rohorjadi, norok ushers rokni kok bo norok kisa khwnajadi. Yacharai Baptist Church, 107. Belai khe hambai, yapha khorop laino. 107, tabuk bo 100 ni nogo mang tongo. Borgasia Baptist Church. Borgasia Baptist Church. Biyango sao sidi. Ha? 120. Hambai, yapha khoroblaino. Khampar Baptist Church. Bwswk? 45. 80, 80. 80. Do akon do, do. Hambai yapha khoroblaino. Kwbangmano borok 80 hwnmani kubuino ayango khorok somsai tongkha. Chakhuma Baptist Church. Ha? 92. 90. Belai khe hambai yapha khoroblaino. Patni Baptist Church. 84. 82. Hambai yapha khoroblaino. Salka BC, Salka. Salka soda sokpaikha. Oh, yang sokpaikha bla. Chini deacon no saharo, bo saichung bachai phano phiyaba 70, 70 phadi yapha khoroblaino. Hathai Kwchang. Soda sokpaikha Hathai Kwchang. Hathai Kwchang. Hathai Kwchang so sokpaikha. Sokpaikho. Debra BC, Debra Baptist Church. Debra Baptist Church bwswk sade? 52. Phadi yapha khoroblaino. Bosong Thansa Baptist Church. 85, belai khe hambai yapha khoroblaino. Dugrai Baptist Church. Nakadi norok tongra khodo last o naisinai. Bokhorok Kiting ni kebo soda sokpai, Bokhorok Kiting Fellowship, Baptist Fellowship. Soda sokpaikha khorok bwswk? 12. Belai khe yapha kotor khe khorang yapha khoroblaino. Belai khe hambai. Chini Bokhorok Kiting Fellowship chwng motha bo tanglai tongo, norok surilaibo tongo. Oroni chini poito khlainai takhuk bukhuk song, okra chakra sikla rok borok 12 jon sokpailaikha. Tabuk Dugrai mothano karwi tai kunu motha bumung jakya kho, o bisini jotoni slai kwpal kaham motha tore tong. Ei, obono. Hwnkhe chini Twi Raja Baptist Church hwnkhe o 2021 ni jotoni slai kwpal kaham. Tabuk chwng Twi Raja Baptist Church khorok bwswk tong biyango? Twi Raja sokpai khoda? Twi Raja sokpai khona? Ha? Phailai tongo. Doko kwrwi Twi Raja phailai tongo. Hwnkhe tabuk phaisidi, chwng thalai sinai, tabuk chwng o chwngno yachak soknai. O mothani borok bwswk tong, borok to yang pisa piring bitma hai khe oro waisa oro waisa wng tonglaikha, hai phano nailai siwano Dugrai Baptist Church tabuk sak jorao oro jotono norok kupulungno hai phano khoroksa swk norokni bwswk tong. Acha, 120 wngnai. Hai phano tai kisa kwbang no wngnai 120. Belai khe hambai. Chini mothani wngwi roll call mwswkno paikha. Hwnkhe tabuk ang, tai ang khorok bwswk, khorok bwswk hinliya. Chini deacon rok khorok bwswk tong, please kisa bachana bagwi koyo. Joto deacon rok. Joto deacon rok. Belai khe hambai, aswk lai mankha. Phadi chwng yapha khorobano chini deacon rokno, chini deacon rok borok chwng bai baksa tonglaijao. Chini life deacon rokno hwnkhe ang sinimung rwbaimani yagulo, ang aboni yagulo borokno koi sinai, borok yango phaitun, ang jephru borokno sinimung rwo, life deacon rokno do. Hwnkhe tabuk phadi, aboni yagulo chwng nailaino chini workers rok khorok bwswk manjak phaikha tabuk sak jora twi. Chini workers rok, chwng SNBA ni workers, missionary, phadi chwng kisa bachalaino, ang sak baithang bo workers, chwng oro khoroktham, khorokbrwi, khorokba, chwng khorokba tonglaijao. Belai khe hambai. Phadi chwng yapha khoroplaino. Chini workers khorokba. Hwnkhe tabuk chini SNBA committee, SNBA ni khorok bwswk tong? SNBA chwng khoroknwi tongjao. Belai khe hambai, yapha khorop di, khoroknwi ni bagwi phano ma khorop lai sinai. Belai khe hambai. Chini, phadi ang tabuk koi sinai. Chini circle ni chini committee rokno ang koi sinai. Chwng khorok bwswk tong kisa chwng bachalai no. Oro to thasingo sapuljak no a jaga o do. Am bagwi just chwng record ni bagwi chwng khorok bwswk kha do ano phat phat kisa count khlai sa hoga de. Chini bwrwi rokni secretary bo sok paijak no. Sat, at, noi. Bwrwi rokni secretary sok paijak. Hambai. BBPC chwng nine. Phadi chwng yapha khorop laina. Chini BBPC ni chini tei women's rok o gana tora tong. Chwng kisa, chwng teibo bwkha swrang lainani bagwi chwng phatsa khe nailaina. Chini women's committee ni, chini BBPC women's ni, chini executive body rok bo bo jaga tong. Norok achukjak khe kisa bachaui yak tisaui kisa phunuk horjadi. Ayang ukologo, ei ayango lep lep nukha, yango bo tongo, teibo tongo. Hambai, norokno jotono no do. Hambai. Hingkhe chini sikla rokni khorok bwswk tong, chini BBPC youth yak kisa lep lep khai hojadi, biyang biyang tong, yango tongo, yango kwrwi da. O, achukjak se bla. Hambai, norokno bo jotono no. Hingkhe chini choir team rok to yango belai khe alaida khaino, borok kisa bachajak situn, karon borok ma rwchapya, ma tamya, balok suka. O khepele borok bo miya hor ni simi phai tamang tamang hopung dai khe sai maliya, bachalaigra di norok bo kisa. Chini choir team rok, borok tak bo sikla khom khom mankhono, kaijak bo tongo, hai phano sikla jora ni omor no. Belai khe hambai, norok bo miya, miya ni simi norok ni jora no oro rwi tongmani bagwi. Acha, belai khe hambai, phaisidi hingkhe chwng tabuk khai ang thasingo sama hai khe, chini tray rok soda sok paikha. Ang omo arrange khaijak da tong. Chini o mothani deacon, deacon Santi, tray da tong. Hingkai yango arrange khlai di. Ang koinai tabuk tinini chini speaker, chini o pandani speaker, bono bo tabuk ang yang bwskango phainani bagwi koisinai. Chini Borkathal Baptist Pastoral Circle o, o bisio no chwng puila chini omo kaisa laibuma o chwng belai khe muitu tongrwnai. Chini life deacon chwng khoroktham chwng SNBA o proposal rohormani, borokno chwng cherwi yakoi naikha, chwng je mansak jora tei chini mokol bai nukma jora tei bising bwkla bwla chwng aswk naimaya, Kaitor simi naimano siwo. Hwnkhe aswk jora tei chwng naiya koi chwng i borokno chwng satisfy no hinwi chwng rohormani obono SNBA rokbo borok naikolwi i borokno wngkha hinwi no borokno Bhubon Chontai mothao borokno suriwi yakowi bumung saklai rohorjak o khoroktham chini life deacon, chini borom gwnang chini life deacon, norok borokno tai kunu somoyo mister rok ta sidi deacon lai thangjak hinwi borok thwiya sak life deacon no. Life deacon Sushil Debbarma sir, ang bono yang bwskang phaina bagwi koyo. Life deacon Nitya Debbarma, Dugrai Baptist Church, bono bo ang sir no yang bwskango phaina bagwi koyo. Life deacon chini sir Bidubhushan Debbarma, Borkathal Baptist Church, ang borokno yang bwskango phainani bagwi koijao. Life deacon, phailaijadi norok yang bwskango. Hwnkhe aboni loge loge ang koinai, chini kaisa hamjakmani mari borokno yapharmani loge loge ang chini Dugrai Baptist Church song borok bo kisa chini speaker no borokni hamjakmani mari rok yapharna borok bo muchungjago. Hwnkhe am bagwi borokno bo ang yapharbai, ang chini tabuk je circle ni khe chwng yapharmani yagulo ang borokno bo tiyar tongna bagwi koyo, norok je jaga phano tongthun, norok samno yapharna muchung, chini o LME no borok specially yapharna hwno, hwnkhe abo borok tiyar tongthun. Phadi tabuk o jorao ang puila o ang koinai, chwng tei kisa bwskango thanglai khe se tei kisa nuklai sinai chwng glang glang khai. Phaidi o jorao ang koisinai, chini yang bwskango phaidi, obono yapharnai, tabuk chini circle ni no president, chini circle ni president sir, bo biyang wngjakha. Aw, phaidi. Bobo life deacon ni bagwi naharjakno. Nwng kasok tongkha, hwnkhe phaidi, yang bwskango thangpaisidi, hwnkhe phaidi, o jorao. Puila o phaidi chini tinini speaker, yakheba chini short khai je kok sanai, bonono, borokno yang bwskango borok bihik bai bwsai, borok khoroknwino yang bwskang bachalaisitun, borokno chini president bo yaphari rwnai. Logi chini madam bo kisa yachakjadi. Ayango kisa nahasidi, hwnkhe ayango chini sijaya phano belai khe mar. Phadi yapha khorang kotor khe khor belai rw. Belai khe hambai. Thangman, orono tongra khori do. Norok kisa yang side o norok tongjasidi. Hwnkhe tabuk ang koinai chini thasingo bumung saklaijak, chini life deacon Sushil Debbarma, chini Borkathal Baptist Pastor Circle ni Vice President sir, bono bo ang koinai, bo yang tei kisa gana phaitun, hwnkhe nwng nini cap no ba nwng yango da tonnai, nwng yachakna thangkhe yasa se wngsinai omo. Hwnkhe phadi, ang koinai chini president, bono joto samung khlainai, abono bini yago norok nahala lai khe yaphar lai di, mwnwi suru suru khai. Kisa nasik lai di ta, nasigwi chubai rwlai di, yang nahasidi tabuk khai. Belai khe hambai, yapha khorop lai na. Hambai, kisa usulo sidi. Hwnkhe phadi tabuk ang chini life deacon tai khoroksa chini sir Bidubhushan Debbarma, Borkathal Baptist Church, yang tai kisa bwskang phaisidi chini president, bono haino hai tabuk. Bono chini just circle ni wngwi token of love. Phadi yapha khorop lai na. Hambai. Nwngbo kisa ukologo thangmankha sir. Tabuk phadi chini o Dugrai mothani no. Bono naikha khe belai boyos thangya hai, hai phano bobo life deacon, tar mane bo 60 above. Hwnkhe ang koinai yang bwskang kisa phaijanani bagwi oro bachadi. Hwnkhe chini circle ni president bono chini hamjakma mari yapharo. Belai khe hambai. Yang ukologo thangjasidi. Ayango. Hwnkhe ang koisinai, tabuk chini Dugrai Baptist Church ni ang thasingo je sama hai tiyar no tongna bwla na, biyango? Tiyar na? Acha. Hwnkhe hambai, ang chini circle ni life deacon rokno ang koija sinai, norok norokni achukthaio twrwk twrwk khai norok thanglaijadi. Chini tinini speaker khe tongra sidi. Tinini speaker hwnkhe norok kisa tongra sidi. Madam, nwngbo kisa tongra sidi. Borok simi thangra situn. Phadi, hwnkhe tabuk ang koisinai. Chini Dugrai Baptist Church rokno yang bwskango phaidi. Borokni yapharjaknaino borokbo tabuk yapharwi kwlang thangsinai. Phadi, yang bwskango phaidi. Sabo yapharnai abo khai, ang tei bumung saliya. Abo borokni mothano borok hamjagwi, borokbo kaisa hamjakmani mari yapharna naio. Borok yapharwi kwlang situn. Yang, yang. Bo yapharnai. Acha. Hambai. Borokni mothani Dugrai Baptist Church ni wngwi tinini speaker no bo tini oro worship bo khlai phaikha o Dugrai Baptist Church no. Abono borokni Dugrai mothani wngwi hamjakmani mari yapharnai chini bukhuk okra Biswalakshmi Debbarma. Ang bono koio yang bwskango phaidi. Yang tei khe norok thanglaijadi. Norok oro phan berai bigra sidi omono. Ulo. Abono. Belai khe hambai, yapha khorop lai na. Abono bono yaphar sinai. Belai khe hambai. Hambai, norok thangmankha omo twlang thangsa sidi ko. Aswk belai manwi kotor lengya, hai phano belai phelai phala pailai hoilai wng thanglaijakha. Hambai, borokni jora kahamni bagwi, tei chwngbo belai jora kaham mankha. Phaisidi tabuk wngkhai, chini oro chini saklaimungo ang tabuk kaisa chini program sheet o je chitokjakmani, bono ang kisisa ukolok bwskang ma khlaikha, belai khe chini panda dojakni bisingo teibo naithoknani bagwi. Omo hwnkhe chini 4 PM to 4:30 PM Dugrai mothani jora hinwi rijak tongo chini program sheet o. Omo hwnkhe borok kaisa swk borokni hamjakmani mari borok chwng joto motharokno yapharna muchungjago chini Borkathal Baptist Pastoral Circle ni chini motharokno. Hwnkhe a yapharna jora hwnkhe abo 4ta to 4:20 rijak. Omono chwng kisa bwskango twi phaikha. Chini LME tabuk ani yagulo chini tinini pandani LME bo kok sabimani yagulono chini mwsamung, skit barasa, lobwi rwchapmani aboni swkang drobono a motha brumno borokni yapharmungno chwng yapharwi rwlainai. Aboni bagwi chini mothani aphuru je mothano bumung khujagano ba bumung khuje phano kisa tiyar tongjabaidi, jephuru chini LME kok sabaikha khe borokno chwng phla phla khe borokni hamjakmani marino chwng yapharwi rohornani bagwi. Khe phaisidi, hambai, ang o jorano chini anchor rokno tabukni bagwi yapharwi rwnai, tai saklaijaknai rok akorok tongkha hwnkhe aboni ulo ang teisa continue saklaimungo thanai. Tamokhe ang teisa kisa muitu khlai rwnai, chini calendar, SNBA ni calendar ayang information center ayango chamung rok phalma tongo, a gana o chini Debra Mothani takhuk Jim bo aro jaga o bo list khlai tongo. SNBA ni calendar hwnkhe joto deacon rok manbainai jono kangsa, tai motha o kangsa. Hwnkhe TBCU ni calendar hwnkhe deacon rok le manglak, motha o kangsa khe manai. Hwnkhe norok aro thangdi, nadi, norokni deacon rokni bo norokno secretary rok phano ba jeba khoroksa thangwi bumung sawi chini deacon aswk jona tai chini mothani hwnkhe kangsa amo hai khe norok sawi nahadi, bumung rwi kabodi. Hambai. Tai chini anchor rokno o jora no taisa ang handover khlai rwo, borokno koinai o tabuk bwskangni jorano saklainani bagwi. Hambai sir no bini samung no bo khlai thangma bagwi. Kaisa koimung, belai kheno ayango, belai kheno wngwi tongkha, aboni bagwi ang koinarnai phaidi, kisa bwskango aguk laino chwng. Ang koinarnai ushers rokno phano kisa a samung no khlainani bagwi. Chwng kisa bwskango aguk lai mankhe belai kheno hamnai. Phaidi khe tabuk o jorano tinini elemi Life Deacon Sir Abhijit Debbarma, former president of Sadhanot Baptist Association no o jorano yapharnai. Tei ang koinaroknai chwng ayang uyang thangya karwi panda bisingo chwng hablaiano. Chini usher rokno koinai norok yango stand, microphone stand, abo yang bwskango tisanani bagwi. Tinini o salo, bisi kwtalni salo, bisi kwtal swnamnai Kaitorno hambai. Teibo hambai ma rwo SNBA ni president Moni Tangphang Badol, tai Borkatal Baptist Pathor Circuit ni ojama, tai kwrwng kwrwng mothani deacon, life deacon, okra chalai kusu norno ang bisi kwtalni tei chibai tei hambai yapharo. Tini no sal belai khe tongthokmani sal, Kaitor rwmani sal. Tini no salo ba miyani horo hwnkhe chwng, 12ta somoyo hwnkhe chwng 2020 no chwng yakar kha, tei 2021 bisi no chwng yachak kha. Tini puila bisi, oboni bagwi o jora kaham, kok sana jora rwmani bagwi ang belai khe Kaitorno hambai ma rwo. Ang naina khe hwnkhe, ani theke teibo kwrwng pastor rok, evangelist tongo. Ang khai uansukmani hwnkhe, tei kisa misa chikon mikon soba wngna aswk kotor hinwi uansukya. Hwnkhe naiba mo samalok manani belai kheno bagwi kosto wng bwsakha. Ora aswk prostuti bo kwrwi. Aboni bagwi ano je tamgwi chongkha ang kunu buji maliya. To jai hok, ex president hai hwnwi chongkhana borok. Hwnkhe ang president tongphuru phano chang aswk borom maya tini ex president wngwi ang aswk borom mankha tini. Kok sai jini swkang se prize tongmani paigra kha kwbang kwbang. O wanama singcha obo. To jai hok, khatungmani kok obo se je chwng je aswk develop wngkha, aswk torkha mo tini Covid-19 ni corona ni bagwi se tini aswk borok ang wanakha 170, 150 borok phaimani. Obo tini jodi din kaham sal kaham kai bwswk borok bangkhamo ang uansugwi maya. Ang jora twi chini borok tabuk phano Kaitor hwnwi mungsa manwi je Kaitorno siniwi motwi khaiwi thwinano kiriyai phano je aswk jora twi phaimani o jaga sakimani obo kaisa Kaitorni hamari. Chwng tini emon kok khnawano je leader rokni kokno chwng salaiyano, uansuklaiyano. Chwng nugo je o aswk kotor borok wngmani, aswk panda kaham wngmani, oboni ukologo nai naikha hwnkhe obo kaisa leader rokni kaham kai Kaitorni thani kha khibiui sakno yapharwi samung tangmani oboni kaisa phosol. Tini a leader ni kokno chwng khnalaiyano. Emon ekjon leader ni kokno chwng khnalaiyano. Je leader hwnkhe Israel dophani khoroksa leader. Je leader Kaitorni leader. A leader bini thangchungo kwbangma kwkha kwtwi ni obigota bini tongo. Kaitorni chongjak leader rok borok boni uansukmani juda. A leader ni bumung hwnkhe Bangla hwno Jihosui, Joshua ni leader ni kokno chwng khnalaiyano. Ang Bible pod kaisa poriui suriui chwng bwskango aguklaiyano phadi. 2019 bisio SNBA o motono narwkha, ang nukha bo jagao o ekei verse, obo hwnkhe ang wanjwi kok bai porisino. কিন্তু আমি ও আমার পরিজন আমরা সদাপ্রভুর সেবা করিব। কিন্তু আমি ও আমার পরিজন সদাপ্রভুর সেবা করিব। Kaitorni kokthai chwngno kwtal khe hamari khlai tong. Amen. Surinai. Chini Kaitor chini Subrai. Nono chwng belai khe khulumo tei hambai, nono chwng lamsogo tinini bisi kwtalni salo. Chwng thanai 2020 bisio Covid-19 wngkha corona virus ni podre pod bimar ni bagwi chwng aswk jora tei nini samung rok tang maliya Kaitor. Nini bagwi chwng sakki maliya kiri koroni bagwi chwngno nakar khlaijadi. Chwng nini thani khatungwi chwng tini phaijao 2021 bisio nwng chwngno je samungni barja rwkha a samung tangna bagwi chwngno nwng je kok kwcharo a kok sana bagwi nwng ano chubajadi Apha. Nini kok sanaina bagwi nini sua nini pobitro atmani phan bagwi kobului tei khnanai bebakno nwng kwtal khe hamari khlaijadi. Nini thani bebakno yapharkha. Surima hambai kwplai bugra Jisuni mungwi sano. Amen. Chwng nainai khe hwnkhe Joshua bo kaisa Israel dophani kaisa neta, je netani thani Kaitorni samung barja rwjak, bo a samungno tangwi bo je hao Kaitor bono tlangwi saka bini dophano, a hao tlangwi bini dophano tlangwi bebakno thiti kaiwi bo a jaga bebakno set up khaiwi, mane jani ja ja, mane 12 bongsoni bebakno thiti kaiwi rwui borokno jani ja ja nukhung khaiwi rwmani jorao je Kaitorni je samung, a samungni je samung rwjakha, a samungno taisa haino hai muitu khainani bagwi Joshua bongni a Israel dophani dophani borok je bura ba neta rokno bo call khlaikha. Joshua sana omo se, je babe Kaitor borokno chongkha, bongni tomung chamung nugwi Joshua khub besi khatungya. Khub besi khatungya karone, karon Kaitorni je hao bongno tuli rikha, a hao kaisa kotokguli je sorto, kotokguli je raida ba barja, a barjani bisingo borok tongya. Aboni bagwi Joshua belai khe uanajaknani khobor wng phaikha, kintu naikhe Joshua bura wngkha, bo thwijanaikha, haiphano kintu bo jerokom kok bong thani khnao, jemon bongni tomung chamung khnao, abo bai bo thwiphano bo santi manaya, tei obostao tongo bo. Aboni bagwi salsa bo bini a dophani leader rokno bo bebakno ringkha. Ringwi saka borokno je, "Naidi, norok jebabe choli tongo, jerokom tomung chamung nokno ang khnao, abo bai norok Kaitorni ha narwk manaya." Tamo khna? Bobtwi tomung bongni? Tobo Joshua bono saka, "Naidi, ang norokno bujora twi kosto khaiwi, ang nono o ayangni nodi parni, Emorio rokni yakni, tei Konan hani Musini pore Joshua, chwng norok jotono mokol bai nukha kom besi, Kaitorni uanama singcha samung bahai khe tangwi norokno tubuphaikha. Kintu norok saida man, Kaitor tamung o hao chwngno tubuphaikha." Kintu abo pogwi thangwi glak. Kintu norok tini norokni thani ani omo ekta no kok je norok Kaitorni thani norok kok ma rwnai. Bobtwi kok, a kok hwnkhe bo saka je tinini o sal hwnkha kai, tinini o sal hwnkhe nongni bagwi kaisa option. Option mane duita jinis tongo bong thani, je kaisa khe bongni chaya, kaisa khe chamani, kaisa hwnkhe sumsokni samung, kaisa hwnkhe muktini samung. Kaitor norokno twi kharwi tubuphaikha, Kaitor norokno lama phunuk tubuphaikha, norok bebak thiti khe rwbaikha, kintu haiphano tini taisa nongni tomung chamung nukha norok je norok haino hai norokni jibono haino hai nongni ha kwmanani lama norok himwi tongo. Tinini salo norok ano kok rwdi, norok khai norok siddhanto nadi, wngya khai norok a mwtai hamyano khulumwi mano, wngya Kaitorno khulumwi mano. Duita se option bong thani, je norok a mwtai hamya, a tabis kobosno khulumwi mano, wngkha wngya khai norok kwthang Kaitorno khulumwi mano. Hwnkhe Joshua saka, "Ang hwnkhe, ang tai ani nukhungni borok Kaitorno chwng khulumnai." Hwnkhe borok bo bong logi logi saka, "I, chwngbo Kaitorno khulumnai." Eta borok kok rwlaikha Kaitorni thani, Kaitorno bwskango tonwi. Borok Kaitorno kok rwo hwnphano, kintu a Israil dophani jibono poroborti jorao Joshua to bo to khnakha khe bo khusi wngkha, ani borok rok kok rwkha Kaitorni bwskango je borok Kaitorni lama himnai, Kaitorni kok khnanai. Kisu dini pore hwnkhe Joshua thwikha. Thwikhai borok je Kaitor Joshuano bwskango tonwi Kaitorni thani je je kok rwkha borok, a kokno borok narwk mankha. Narwk mayani karon tamo? Tamungwi borok Kaitorni thani kok rwui kok narwk manliya. Chwng naikhe chwng bo norok porikha norok sai nukgana je Israel dopha Kaitor bai chalwi borok prai 300 bosor kasa kasi borok Misor hao tongwi aroni yogwi phaiwi a Kanan hao phaiwi taisa haino hai bongni tomung chamung chayani bagwi Joshua bono rwngwi borok haino hai Joshuani bwskango Kaitorno kok rwkha, chwng Kaitorni kok chorina, kintu othocho borok a kogo borok tongwi manliya. Aboni karon tamo? Karon hwnkha kai, Kaitor bo aro rimani hwnkha kai je duita jinis, duita jinis borok bong thani, mane barjak tongo, a duita jinis. Ekta hwnkha kai, abo hwnkha kai defensive, tei kaisa hwnkha kai forward. Chwng football khela nugo je kaisa hwnkha kai goli begi, begi hwnkhe defense, hwnkhe ayang gol nai borok hwnkhe forward, hwnkhe a jaga bo haino a hao hamono kaisa hwnkhe defensive, defensive hwnkhe abo hwnkhe borok thansa khaiwi Kaitorni kok khnaui a hano rokha khainani daityo, Kaitorni seba khainani kok. Abo khai defensive, Kaitorni kok tong hwnkhe borok rokha mannai, bongni ha rokha mannai. Kaitorni kok bai. Forward hwnkhe tamo? Abo khe bwswkno agwi thanani. Abo hwnkhe kai a je hao rikha, a hao kwbangma bijati tongo. Osoriya jati, bamoti khaiwi, Imuri jati, podre pod jati, je jati rok Kaitorni siniya. Karon a buini hano segwi se Kaitor bini chongjak dophano a hao songchai rwmani ba, a hao aphuru bo kwbangma bongni ari rok, soitan sotru rok a hao tongkho. A hao no Kaitor, a hani borok no Kaitor bwtharchuk maliya, rwkhlaichuk maliya. Kisu kisu tongkho je daityo abo hwnkhe Joshua ni thani kwlangkha, ba Joshua ni borok ni thani kwlangkha, a bororok, borok a hani sotru rokno, a hani mwtai hamyano borok ma rwkhlainai, a har jara mwtai khulumnai, ba hatrai khulumnai borokno dongso ma khlainai, mwtwi khai a hano ni borok hamyano rwkhlainani daityo hwnwi tabuk Joshua tei Joshua ni bong leader rokni thani a daityo rwjak tongo. Kaisa khe Kaitorni seba khainani, tei kisa hwnkhe a hano bipod mukto khainani. A hani soturokno, a hani chikon chikon rajarok bai sabo juddo nangnai. Lottery khlai laikha, lottery khlai kha hwnkhe Juda bongsoni bumung pat kakha. Juda bongso thangwi Kirikoro bobo thangwi bo jekhane borokno motwi borok bai raja bai judo no rohorkha, bo 30% achieve khlai kha, 70% bo achieve khlai manliya. Erpor ni raja rok hwnkhe je bongso rok hwnkhe borok bebak no borok kharnai mang je Kirikor wngmani borok, abo bongthani tak phano borok kuchuk kotor, borok phan gwnang. Kintu Ishwar sano wngkha obo se je ang eto din norokno tuphaiwi nong thani kunu seng kwrwi, da kwrwi, bolong kwrwi, norok hai borokno ang judo nangwi phunukha, bahai khe o borok bai, o borok bahai khe mechena nang ang nono phunukha, a kola kosom no ang phunukha. Amo kisuya, da buya, seng buya, bolong buya, abo hwnkhe Kaitorni thani beraui, Kaitorni thani biswas khaiwi, Kaitorni suar sanani, Kaitorni thani nejjo tongwi borok bai judo nangnani. Aboni bagwi nango Kaitorni thani borok Kaitorni seba khainani. Chwng seba tamo buji? Hoito hwnna kwbangma no worship, kintu worship simi seba ya. Worship hwnkhe Kaitor je borokno snamkha, a borokno Kaitorni bisingtwi seba khainani. Kaitorni kok bai borokno snamnani. Borok kwtal snamnani, chwng tini khna kha tini, borok kwtal snamnani. Kwtal borok, kwtal somaj, kwtal dopha. Borok snamwi mankha, borok maliya. Maliyani karon tamo? Phade chwng tamo maliyani karon tamo? Manmani karon tamo? Manmani karon hwnkhe Kaitor nugo sabo Kaitorni borok, sabo Kaitorni borok ya, sabo Kaitorno hamjak, sabo Kaitorno poito khlai, sabo Kaitorno poito khlaiya, sabo Kaitorni bungkha borom chwngrw, sabo Kaitorni bungkha sok, a duita category o Kaitor abono naharo. Jokhon nukha je o bororok, borok ani borokno kosto rwo, o bororok ani ha warthani kebengo, o borok ani kok khnaya, o borok obaidyo, o rajarok borok mane usringkhol, atwi bororok no ang nornai. Kaitor bini uanama singcha phan bai bo borokno twi phunukha. A obigotani kok, a principal ni kokno Joshua tini saka. Borok mayani karon hwnkhe borok uansukha Kaitor chwngno chubaliya. Kaitor mano poito borok khlaiya. Aboni bagwi bongni je uddesho Kaitor aro borokno rwkha, je plan project khaina hwnwi uansukmani, abo onek lerwi wngkha. Tamoni karon? Tinta karon no chwng salaiano, tinta karon uansukha, abo karon hwnkhe Je leader, je leader ekta dopha, ekta jati hamnani bagwi bo leader dayi, abar ekta jati potoni pesono bo leader no dayi. Israel dopha poton wngmani ukologo tin sreni leader rok dayi. Borok chwngno khai aro pore hwnkhe borok Bebil hao prai 186 years borok nirbasono thangkha, sak sokya. Hwnkhe borok jodi Joshua ni kok khnai tong hwnkhe to borok Joshua thwi koto bosorni pore borok haino hai Babilon hao borok nirbasono sogwi, mane kok rw hwnphano a kogo borok tongyani bagwi haino hai borok niji niji sono borok porobasi wngwi bwchakha. Tinta karon tamo abo leader dayi. Leader tamo somajni leader sabo sabo leader. Leader hwnkha khe a hao chwng nugo je mane United Kingdom, Undivided Kingdom. Kaisa hwnkhe Juda bongso, kaisa hwnkhe Israeli bongso. Northern Division, Southern Division. A duita division no borok baya baya bongni unity nosto wngwi thangkha. Tamungwi bo raja sanlaio, bo raja wngna muchungo. Rajani pore borok ha sanlaio, alada ha sanlaio. Asole borok raja phano wngthong, jes phano wngthong, asole borok Kaitorni kogo tongya, aboni bagwi bongni hao bidesi phai akromon wng phaikha. A leader rokni tinta karon tamo abo hwnkhe chwng nugo je ei je mane Kaitor hwnwi kaisa hwnkhe Kaitor yani kaisa policy. Kaitorni ekdom kaisa policy tongo, Kaitor ya Soitanni kaisa policy tongo. A Soitan biyang twi hap hwnkha khe abo hwnkhe chwng nugo tinta jinis twi habo. A je tinta jinis je abo je chwngno je mane nosto khlainai tinta jinis abo hwnkhe chwng nugo je jokhon mane Adam ebong Eve jokhon borok mane Eden thaimano tongphuru boni bisingtwi tinta lama twi sumsuk phaikha abo hwnkhe the lust of flesh, the lust of flesh, the lust of eye, and the proud of life. Abo hwnkhe mokolni chana muchungmani kaisa tongo, sorini chana muchungmani kaisa tongo, tai torna muchungmani kaisa tongo. O tinta hamya jinis, a jinis a leader rok thani phai sokphaikha. Kaisa khe tamo mokolni, chini mokol tamo ba, chini mokol kaham hamya nugo, chini mokol chwngno lub. Lub mane je kono manwi chwng lub wngo. A lub a raja rok thani phaikha. Tai kaisa khe the lust of flesh, chana muchungmani, abo tei kaisa bong thani phaikha. Abo chana muchungmani jinis tamo, bongno saka je a hao thangkha khe sabdan, abo thangkhe sabdan. A jaga borok hamya kwbangma tongo. A jaga thangkhe norok jara leader rok, nongni leader rok hwnkhe norok nongni bwsa bwtwino, nongni poribarni borok rokno norok Kaitorni kok bai norok phwrwngna nangnai. Teaching. Kaitorni kok phwrwngna nangnai. Hwnkhe tamo wngkha borok abo phwrwngmaliya. A leader rok phwrwngmaliya. Even naina hwnkhe je borok je Misor hani yogwi phaimani je a gotona yokma terni kok, a kokno Kaitor saka, norok kintu o oitihasik gotona ang je norokno phiyokmani, o phiyokmani kokno norok nokni bwsa bwtwini ma sanai. Tamungwi hwnkhe jodi borok proti bosorno borok a yokma terni panda khlaio, a yokma terni panda bo kisuya, abo hwnkhe borok bahai khe aroni yogwi phaikha, abo ekta gotona je mera ratharwi thwi phulwi borok yokmani gotona. Abo borok protibar no borok jodi a bosor bosor phaikha hwnkhe Kaitorni je uanama je samung manmani je upokar manmani, abo twi borok sa hwnkhe bongni chwrai sanai, "Babu, tamo khe chwng motwi khe chwng mera bwsa chwng rathar?" Hwnkhe sanai mo, omo emon ekta gotona je Kaitor chini dophano phiyokmani. A gotonano borok bongni chwrairokno borok saliya. Mane information gap wngwi thangkha. Abtwi kwbangma gotona tongo je Kaitor samarokno borok saliya, borok phwrwngliya. Bongni chwrairok phwrwngya khe tamo wngkha, a je Kaitorni proti je kritogo tongnani ba bini proti je ekta je bono hamrani abo borok aste aste khai disling wngwi thangkha. Borok saliya. Abo wngkhe tamo kha bongni chwrairok? Bongni chwrairok a hao thangkhai, a hani kubun jatini borok bwrwi kaham kaham, tabis kobos rwnai bwrwi kaham kaham, a chwrairok borok, bongni chwrairok tor thangkhai, borok free mix wngwi thangwi, a borok gwdalwi, borok kailai bolai wngwi podre pod wngkha. Aro, aro bisi, mane, luboniyo tabis kobos, botike podre pod, mane, a jotono borok dera kha. Aboni karon tamo, aboni karon hwnkhe so-called leader rok, somajni jara neta rok, bongni bwsano phwrwngnani daityo borok naliya. Leader, raja, raja bo haino chwng nakhe nugo je, a raja rok tamo khlai, borok bo haino hai motwi khaiwi bidesh niti, kutniti khai borok bidesh ni birong tuphai podre pod chwng nukha bong jibono. Abo hwnkhe the lust of flesh and the pride of life. Mane gorbo phaikha, torna muchungkha, jagotik phaikha, abo raja poton wngkha. Tei kisa hwnkhe, tei kisa sirini borok tongo, abo hwnkhe a somajni jara dhormo chorcha khainai bororok, jara dhormo chorcha khainai bororok, borok chwng nugo Jisuni amolo bo borok dhormiyo name bondami hinwi thangkha, mane Kaitor bai je Kaitor je babe je mul montro sakha je Kaitorni seba khainani, Kaitorni worship khainani, kaisa halok hamjaknai abo hwnkhe a kwcharo phaiwi o Pharisi rok, Saddusi rok borok phaiwi abono borokno bul bujiwi pharuk taruk podre pod khai borok Kaitor bai borokno kwbangma chamni khibkha. Mane kwbangma distance wngwi thangkha. Aboni bagwi a Kaitor bai borok je halogo je kebengnai, aborok khai jara dhormo chorcha khainai bororok abtwi khaiwi bibed khlai khe abo chamni khibkha. Tritiyoto, tei kisa hwnkhe abo, borok bo leader no, aborok hwnkhe prosasono jara tongnai rok, jara bichar khainai rok, bicharok rok, borok gus rok chawi, rang chawi borok Kaitorni je ministry ba Kaitorni je baibeknani, a borok bebakno nosto khlai khibaikha. Tamo naikha hwnkhe chwng naikha hwnkhe je Kaitorni je, tamo naikha chwng naikha hwnkhe nukte nukte je Kaitor name hwnkhe bongni borok mane 1 Pitor 1 odhai 16 pod, "Be holy because I am holy." Mane kwthar khe tongwi Kaitorni samung tangnani bagwi je daitto rwjak tongkha leader rokno, leader rok abo palon khaina bagwi. Raja chayani bagwi bini proja rok kosto mankha, leader chayani bagwi bongni deshni borok mane ha urikha. Tini naini khe hwnkhe o je tinta sreni borok je chaya khlaikha, abono chwng bahai khe chwng tabuk songsodhon khlai tlangnani abo hai se ghotona. Aphuru je Kaitorni kok takbo tongkho, Kaitorni instruction takbo tongkho, tamo Kaitor naimen hwnkhe a hao tlang hwnkhe, a hao tlangwi, a hao kaisa bini mononito jati swnamwi, a jatini bisingtwi khaiwi kaisa ekta poritrata achai rwnani, mane Jisu Khristo achai rwnani bagwi a Jerusalem, a ha, mane Kaitorni thani, mane tamo hwnai, a hani bororok Jisu Khristo phai achai phina bagwi abo kaisa purbo prostuti babi bagwi bo a jagao a hano bo select khlaio. Tini Jisu khe phaikha, je phai thwi thangkha, kintu je dophani thani je daitto rwjakha, a dopha borok simi no daitto no palon khlaisuk maliya. Maliya to maliya no, kintu haiphano naikha je na, sara prithibi gwnangwi tabuk duita jinis kaisa hwnkhe kaham bai hamya, mane mwnak bai ondokar, ar mwnak bai pohor, o duita jinis tabuk tongo. Mwnak pohor no piri manya, kintu pohor mwnak no piri mano, hinwi je samani kok. Aboni bagwi tabuk chini thani hwnkhe nahani hwnkhe chwngno Kaitor chongkha, tamo wngwi hwnkhe chwng duita jinis kaisa hwnkhe chwng Kaitorni samung tangnani, tei kaisa hwnkhe chwng hamyano chwng mechennani. Hwnkhe aphuru ni je tamo hwnai je tinta jinis je a leader rokno nosto khlaio, tabuk nainai hwnkhe o tinta jinis chini thani, chini borok thani. Omo khe sutroni kok je mokolni mane luk, sorini chamung tai chwng torna muchungma naptwi jinis rok pode pode no leader rokno motwi khe ses khlaiwi tabuk rok bising wngwi mano. Aboni bagwi chwng nainai hwnkhe chini o hao chini je tabuk aswk kwbangma mothok songchakha kwbangma wngkha, kintu a jagao chwng tabuk jodi Kaitorni phaiching chwng thana nangkha hwnkhe, Kaitorni ha wanani bagwi chwng thang hwnkhe, chwng chini a tinta jinis chwng bahai khe chwng overcome khlainai. Abo overcome khainani abo kisu ya, abo hwnkhe chwng Kaitorni thani, Kaitorni ha wanani bagwi chini tamo principle tong, chini tamo phan tong. Na chini rang tongo, mai tongo, don tongo, na chini seng tongo, muk tongo. Chini kunu phano kwrwi. Hai phano Kaitor chwngno chongwi nakha. Tamogwi Kaitor chwngno chongwi namani hwnkhe je bini thani chwng phaimani thangkhai bono bebak chwng kisuya. Chwng nai hwnkhe aboni duita borok kok chwng uansuk lai hino. Kaisa hwnkhe jokhon chwng nukha je Dayud, Dayud chwrai, kintu Doityo Goliath, bo belai khe kuchuk kotor, bo ari borok sotru rok judo nanglainai tabuk. A Dayud barate chikonte, kintu Doityo Goliath hwnkhe bo belai kuchuk kotor, bono painani kok ya, abtwi obosta, aswk phan gwnang. Kintu hai phano Kaitor nukha, o Doityo Goliath, bo jesphano kuchuk kotor wngthung, kintu borok Kaitorni mukhang songnai bororok. Ang bono mechen rwui o Dayudno Kaitor jidirma karon hwnkhe bo Kaitorno biswas khlaio. Hwnkhe a juddo tamoni juddo? A juddo hwnkhe neyni juddo, sottoni juddo, obicharni birudde juddo, ohongkar khainairokni birudde juddo. Aboni bagwi a dino bo chikonte phano bini gularini guli kolsa phano a doito Goliath chit potangwi kwlai bo thwi thangkha. Abo kaisa ghotona. Sudu bini biswas khlaio je Kaitor sasti rwnai bono, Kaitor ano chubanai, a biswas tongo bini thani. Tei kaisa rajani kok chwng khnamano, Saul raja. Saul raja khub kaham no nukmani, bono bo risto pusto kaham, chehara tehara kuchuk kotor. Kintu bini kaisa dos wngkha khe bo disobedient, obaddo. Amo bai Kaitor bono norwi Raja Dabidno achuk rwkha. Kaitor ta maya to. Kaitor chwngno aswk khaimani aboni ortho wngkha chwng ki, chwng aswk manmani aboni ortho ki, chwng ki Israel dophani borok, chwng ki Jihudi bongsoni borok na? Isorni bwsa dui rokom, kaisa hwnkhe by birth and by faith. Chwng by birth ya, chwng by faith, chwng biswas khlaio je Kaitorni bwsa chwng. Enough. Aswkno jotesto, norok ani bwsa. Poito khlaio ang Jisu, ang Isorni sajla. A je biswas, a biswas baino bo a biswas tongmani bagwino chwngno uanamasingcha samung sabrwng bo phunugwi tongo. Taibo uanamasingcha samung khainani tongkho chwngno tei bini plan paiyakho. A chengphuru simino bo borokno warn khai rwkha Joshua je sabdan wngya hwnkhe nokni ha haino hai bidesni thani sagwi sogwi norok thansa wngdi, norok kok baksa wngdi, norok Kaitorno ta yakardi. Chwng tini Kaitorni thani phaikha, chini motwi manosika tongna nangnai je chwng tamo hwnai Paul samani hai, chwng thwitwi thwitwi wng thangkha, tobo chwng thwiyakho. Chwng pran hama simi tongsi, kintu pran chini thangyakho. Je Kaitorno chwng biswas khlaio, a Kaitor hwnkhe uanamasingcha Kaitor. A Kaitor char dinni kwthwini mwthang manai Kaitor. A Kaitor hwnkhe bo pathorno kok sari manai Kaitor. A Kaitor hwnkhe Subsagar nodino kwran khai ranwi twlang manai Kaitor. Chwng tini a Kaitorno chwng tini bini seba khlaina bagwi chwng tini kok rw. Tini kok rw hwnkhe chwngno Kaitor chongmani, chwng pode pode chwng harinani bagwi, porajito wngna bagwi Kaitor chwngno chongya. Chwng jidinani bagwi Kaitor chwngno chongo, chwng jidina nangnai. Chini thani kwbangma daityo tongo, kwbangma daityo, tamo daityo? Kwtal borok swnamnani, kwtal society, kwtal somaj. Je somajo Kaitorni, je somajo khoroksa raja tongnai, a rajani proja tongnai, a ja singhason tongnai, a singhason raja phai sadon khai phainai. Borok bo uansukgo Israel dophano borok bo. Bophuru chini kwthang Kaitor phainai, phai chwngno bophuru phiyoknai. Bophuru bo o, mane Roman somratno, mane khiklai bo phai chwngno sason khai phainai. Borok nasingwi tongo. Kintu Jisu phai se phaikha, abo ya. A norok je rajniti mukti naimani, a rajniti mukti ya. Nokni sumsuk tongkho, a sumsukni yakni norok yokna nangna, abo se asol kok. Aboni bagwi chini prothom naimani hwnkhe chwng Kaitorni thani seba mana muchung hwnkhe chwng bini seba khaina nangnai. Chini borokno mwthangna thana muchung hwnkhe chwng leader kaham wngna nangnai. Je leader hwnkhe chwng Kaitorni chongjak leader. A leader rok chwng naina hwnkhe chwng sudu leader simi hwnkhe chini kwbangma side effect phaimano, kwbangma twi phaimano, abono chwng jeswk chwng hojom khaina nangnai. Chwng jidinani nango, chwng taibo khaina nango, chwng emon bai chwng nango, chwng pakhe abo ya. Chwng Joshua hai, Joshua thangkhe teisa leader, chwng bo tabuk jara leader tongnai rok, chwng bo chini o ha chwng jodi jina thangkhe chwng mane leader by leader, leader by leader, chwng taibo leader wngnani nangnai. Aswk wngsi tong, Kaitorni kokthai chwngno kwthar khe hamari khlai tong, chaya tongkha nakar khlai tong. Amen. Hambai, chini elemino. Phaidi hwnkhe chwng tabuk chini program o tongma hai khe mwsamung rok je chongjak sajak motha rok norok yango phai tiyar wngdi. Oboni se swkang je engo kuna o tongnai oboni baira tongnai, norok kisa bwswng phaidi, mwsamung tabuk chwng thanglainai, norok nainani bagwi. Norok yango bwskango teibo gana phaidi, norokno koi horo. Chwng mwsamung tei lobmung tei dal bidal program. Mwsanairok Khwichang Baptist Church, Tomakarik Baptist Church, Salka Baptist Church, norok yang motamuti gana khai phai tongmankha. Tabuk jorano chini saiching chini secretary ni bisingtwi sai narwkjak tongma hai kheno Dugrai Motha borokno jora kisa yapharjago, borok o jorano ang borokni thani yapharo. Saiching o saklaijak tongma hai kheno Motha khujakya. Twi Raja Motha norok jodi tongwi tongkha hwnkhe norok kisa sahordi. Khorok bwswk tong. Khoroksa swk bachai phano sahorkhe chanai. Twi Raja Motha toro tong, soro sopaikha borok. Chwng sahormaliya, borok tongwi tongphano khwna hoya da wngkha saimaya. Jorano tabuk chini Dugrai Mothano yapharo. Hambai, chini kwthang Kaitorno puilano. O bisi kwtal no rwksawi chwng Dugrai Motha song chini kisisa hamjakmani mari, chini circle ni bista mothano chwng chini hamjakma mari kisa yapharna muchungo. Abono rwksawi je saklaijak motharok, please norok kisa samo ba bwskango phaikhe jabo dati dati somoi ba jora belai kesepni bisingo abo himna nangkha. Chini asar sai chini yang mothani je maintain khainai borok bo yang setting khai tongdi. Ang saklai rinai puila no, Belphang Baptist Church, Borkathal Baptist Church, Bokhor Kiting Fellowship, Bakami, Doighola, Twiburu, Hatai Kwchang, Khampar, obo hai khe serial khe norok phaidi. Khampar ni yagulo Yakswrai, Twiraj, Patni Baptist Church, Radhanagar Baptist Church, Bosong Thansa, Uruwa, Tomakari, Boragasia, Chakma, Salka, Debra tai Khwichang. Obo hai khe maintain khe norok phaikhe khub naithoknai tei dati phaikhe chao. Je motharok bung khujak dati phaikhe chao. Ha? Belphang. Ha? O. Mothani secretary hai khe president hai khe bo bong mothani protinidhi wngwi tongkha, jesa phano phai mano. Acha, hambai. Phadi chwng mothani secretary no compulsory ayang tongnai bo phaina nango kok ya do. Je mothani gana tongkhai bono phaitun. Chwng kisa datini bagwi. Mothani khoroksa phano ta karjak di, khoroknwi chapjak twi phai tongkha khe to chwng omtwi motha twlang khani samano phadi yang phasa phaisidi. Kaisa se phaibai sidi. Phadi, phadi. Phadi. Phadi, Borkathal sokpaikha. Phadi, Chakhuma sokpaikha. Bakami, Twiburu, Doigola, Tongmakari, Bosong Thansa, okay? Belphang, Salka, Khampar, Uruwa, okay, chini Bokhorok Kiting Fellowship, okay, Yacharai, Borgasia, ni, la ayang tai thani, ayang tai thani, ayang tai thani. Hingkai Khwichang. Kaisa saklaimung, Debra. O mothani joto ushers rokno yang uklok phaina bagwi koijao. Radhanagar. Twi Raja. Ushers rok kisa yang uklok phaikhe chanai. Twi Raja 23 jon sokpaikha, yapha khorop laino. Hambai. Acha, Patni ni kebo sokpainai kwrwi kho bwlasa Patni. Oh, Patni. Hambai. Belai kotorma bagwi mokol kwlailiya. Hey. Ang koisinai norokni je yapharjaknai tongmano yaphardi. Waisa baino. Ushers rokno haino hai koinai borok cha uklok phaina wngthung. Norokni manwi twi phaidi, tai je yapharnai jat, bo khom khom khe phaidi, yapharwi rohordi. Je mana hinkhai, chubai rwlaiwi twrwk twrwk khai tamjani ri rohorjakno saimaya, omo twlangwi twrwk sakai yang twi khai ongkhorwi thang paitun. Yapha khorop lai do. Je swijak. O, takari swijak tongo. Belphang biyango, bwskango agok di, bwskango, bwskango. Norok ahai khe kaita khe yaphalai do, kaita khe yaphalai di. Belphang bisi, yaphalai di. Yapha khorop lai no. Tabuk khe Borkathal, Borkathal bwskango agok di. Khobordar bisingo chamung tongo, saichung ya. Borkathal, Borkathal. Borkathal, yapha khorop lainai. Bokhorok kiting bwskango agok di. Bokhorok kiting bwskango agok di. O thasing thangma jagao. Alphabet system. Ha? Tamo takari tei buru waisa rohoro, yang ko waisa rohoro. Takari ni bung nai se ma salai sinai khe. Bokhorok kiting, bokhorok kiting. Tei buru mankha yapha khorop lai na. Tabuk se bokhorok kiting phaisio. Bokhorok kiting. Mo chini list bai wngliya, takari nasigwi se ma sao. Bokhorok kiting, bwskango phaisi di. Tabuk Bakami, Bakami bwskang phai di. Hwnkhe Bakami, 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 iko Bakami. Bakami, iko bwskango sin tiyar wngjak se. Yapha khorop lai di, Doigola, Doigola bwskango agok di. Chini yapharnai life deacon bono koisinai bo thangmaka, tabuk khai tai khoroksa phai yaphar phaisinai. Deacon Uttom bo yaphar sinai. Bo sabo. Hathai kwchang, hathai kwchang bwskango phaidi. O, hathai kwchang sokpai kona tabuk bo. Hathai kwchang khe phano phaikha. Phaiya kong khe o kunao berai toni gra di. Berai toni kunao. Tabuk sabo mo Khampar. Khampar ni ulo o omo sanai di, o takari sinai, takari. Ha? Yasarai. Tabuk khe Yasarai. Yasarai bwskango thani. Yasarai bwskango thani. Twi Raja. Twi Raja. Bwskango agok di, Twi Raja. Ayo. Twi Raja ni yagulo hwnkhe Patni da. Tabuk Patni bisi. Omono yapharwi chini deacon bo thangmaka, bo yapharna nangliya. Thangsidi. Tabuk khai Mrs Biswalakshmi. Biswalakshmi yapharnai. Patni. Tabuk khai Bosong Thansa. Bosong Thansa se. Bosong Thansa. Bosong Thansa. Yapha khorop laina. Radhanagar, tabuk phaidi Radhanagar, bwskango. Radhanagar, hambai. Thangmaka. Tongma Karik. Tongma Karik paikha hwnkhe chini Mrs Biswalakshmi bo thangmaka. Hambai. Kailaibari ni bantang bai sinai. Christmas paikha, New Year paikha. Tabuk sabo? Urwa. Urwa bisi. Sao yaphanaisa. Uro khe khosai de ma tlang sinai saisung. Deacon phaikha. Yapha khorop laina. Belai khe hambai. Borgasia. Borgasia. Borgasia VC. Tori. Borgasia VC yachagwi tongo. Hambai. Sabo mo? Chakma. Chakma VC. Salka. Aboni yagulo Salka, bo bwskango aguk nongwi sidi, kwchar majaro. Mo deacon ta kisa phan gwnang, bono pairi kwlang situn. Salka VC, kisa nasiklai mwnwi lai ta, tam norok joli laima hai. Hambai. Debra, Debra VC. Kiting dong. Khwichang VC, tabuk hwnkhe chini kaisa manwi tongkho, omo hwnkhe, wngkho Borgasia. Ko, nakadi, wngkho Hathai Kwchang. Hathai Kwchangno norok ulo rohordi. Acha, chini ushers tei chini mothani leaders rok, chini Sir Mongol phai sokphaikha, chini social worker, bono kisa welcome khlaidi. Chini circle ni borok. Hambai, o jora no tabuk chini anchor rok no yaphari rwo jora. Phaidi khe chwng bongni bagwi Dugrai Mothano chwng yapha khorokwi hambai rwlaiano. Phaidi khe tabuk o jorano lobwi rwchapnai BBPC choir no jora rwjaknai, tei aboni yagulo tiyar khe tongna bagwi ang koinai mwsanairok Khwichang Baptist Church no. Ang koinai Khwichang Mothani je mwsanairokno borokni music system no borok tiyar khe tongna wngthung. Phaidi o jorano BBPC choir no jora rwjaknai. Khwichangni yagulo Tomo Karik norokbo yang gana phai tong mankha. Chini usher, norok yango phaidi. Usher rok yango gana phaikhe belai chanai. Yango bakjaknai chamung rok tongo. Abo yang kisa phan se soton manglak, feedback phainai. Chwng tabuk o chocolate mannai, jotono kaisa kaisa kai. Tamo khe mo cha phano bukur ta cha di, tamo khe bukur no pocket o da di. Chwng jani ja nogo twlang thangnai. Obo wngkha bisi kwtal ni mari. Cutlass duita ridi. A cutlass duita ridi borno. Cutlass duita ridi de. Cutlass duita ridi de. Duita ro Michael. Ayango saklai nang yago. Hello. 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 Hambai. Hello. Belai hambai chini choir group rokno. Phaidi hwnkhe chwng borokni bagwi tam khlainai? Yapha khoroplaina? Bo yapha khoroplai pal khai. Hambai. Tei kaisa saklaijaknai hwnkhe chini circle ni bwrwi rokni koktun yang uklogo information center o tongo. Norok mothani bwrwi rokni secretary ba khoroksa swk nahar khai belai hamnai. Haidi khe tabuk o jorano khwichang mothano jorajaknai. Ang kaisa swngna muchungo, khwichang kami ba khwichang mang da manthokna aro tam hwnbai? Khwichang bwthai mang da manna? Bahai ma tong? Khwichang ang le nus nukya kho guntwino hin. Obo saimano hwnkhe bongni mwsamungni bisingtwi saiman laisinai. Phaidi khe o jorano nainai, khwichang guntwi. Aboni yagulo Tongmangkari Baptist Church no tiyar khe tongna bagwi koyo. O mic no ridi khe kaham bwla. O bo saka o side no, side no ridi. Mic nango. O, obo no nango, sakani. Side, side. Nangni asa sok, oro tongnai rok. Subraino manwi chwng khapang swrango, Subraino lobwi chwng khapang tongthogo, chini Subraiyung Kaitor kwplaini kwplai, chini Subraiyung Kaitor lobjakma tongthok. Subraino manwi chwng khapang swrango, Subraino lobwi chwng khapang tongthogo, chini Subraiyung Kaitor kwplaini kwplai, chini Subraiyung Kaitor lobjakma tongthok. Swngcharni sumsok hamyani bosi phiyoknai, hayungni borok dopharok phaidi bini thani. Swngcharni sumsok hamyani bosi phiyoknai, hayungni borok dopharok phaidi bini thani. Takhukrok, takhukrok, phaibaidi Jisuno, takhukrok, takhukrok, phaibaidi Jisuno. Subrai Jisu nono ring tongo, Subrai Jisu nono ring tongo. Subraino manwi chwng khapang swrango, Subraino lobwi chwng khapang tongthogo, chini Subraiyung Kaitor kwplaini kwplai, chini Subraiyung Kaitor lobjakma tongthok. Subraino manwi chwng khapang swrango, Subraino nugwi chwng khapang tongthogo. Subrai Jisu le khairokma hamjakma kuphung, bini hamjakma pai phlaiya o takhugo. Subrai Jisu le khairokma hamjakma kuphung, bini hamjakma pai phlaiya o bukhugo. Bayarok chalairok, phaibaidi Jisuno, bayarok chalairok, phaibaidi Jisuno. Subrai Jisu mwthangnai bugra, Subrai Jisu mwthangnai bugra. Subraino manwi chwng khapang swrango, Subraino nugwi chwng khapang tongthogo, chini Subraiyung Kaitor, kwplaini kwplai, chini Subraiyung Kaitor, lobjakma tongthung. Subraino manwi chwng khapang swrango, Subraino nugwi chwng khapang tongthogo, chini Subraiyung Kaitor, kwplaini kwplai, chini Subraiyung Kaitor, lobjakma tongthung, chini Subraiyung Kaitor, lobjakma tongthung, chini Subraiyung Kaitor, lobjakma tongthung. Tamo yaphar khorokma kisa belai lem hai ma tongkha. Phaidi haino hai chwng boni bagwi pal khe yaphar khorok lai. Belai hambai, khwichang kumun kumun wngwi tongkha. Tamo khe tokma karik. A tokma karik himani abo bwntwi tok mangda abo birwi mwsajaknai de tamo. Borok hwnkhe kaisa jaga tongwi maya, borok belai baharo. Borok tabukno naidi, bahano rwphaino haima tongo. Phaidi hwnkhe chwng borokno nailainai. Aboni yagulo tiyar tongnani bagwi chwng koina rogo Salka BC. Norokbo tiyar tongdi, tei nongni rwchapmung tongkha khe yang gana o twi tongdi. Jorano tokma karik songno yapharo. Chakhino, ani camera chakya. Bijon rok chakhino ro. Bijona, bijona. Ekjon minus thangkhe. Ready? Phaidi takhurok, phaidi bukhurok, Kaitorni samungo chwngle bachana. Phaidi kiching song, phaidi bare song, Kaitorni samungo chwngle tanglaina. Phaidi takhurok, phaidi bukhurok, Kaitorni samungo chwngle bachana. Phaidi kiching song, phaidi bare song, Kaitorni samungo chwngle tanglaina. Tabuk hatai bakhogwi twima twisa basui Kaitorni samung tangnai. Tabuk hatai bakhogwi twima twisa basui Kaitorni kok pirnai. Chwng siklarok phan baksa khe Kaitorni samungno tangnai. Langma tongsa jora mansa Kaitorni kokno pirnai. Chwng siklarok phan baksa khe Kaitorni samungno tangnai. Langma tongsa jora mansa Kaitorni kokno pirnai. Dopha dopha twi kami kami o thangwi Kaitorni kok pirnai. Dopha dopha twi kami kami o thangwi Kaitorni kok pirnai. Phaidi takhukrok, phaidi bukhukrok, Kaitorni samungno chwng bachanai. Phaidi kisingsong, phaidi barisong, Kaitorni samungno chwng tanglainai. Haphung hatai bakhogwi twima twisa basui Kaitorni samung tangnai. Haphung hatai bakhogwi twima twisa basui Kaitorni kok pirnai. Phaidi takhukrok, phaidi bukhukrok, phaidi takhukrok, phaidi bukhukrok. Khani naislema, khibir sina, khani jolima, bubin sina. Kaitorni samung tangnai, Kaitorni samung. Phaidi bukhukrok, phaidi takhukrok, phaidi bukhukrok. Khani naislema, khibir sina, khani jolima, bubin sina. Kaitorni samung tangnai, Kaitorni samung tangnai. Phaidi takhukrok, phaidi bukhukrok, Kaitorni samungno chwng bachanai. Phaidi kisingsong, phaidi marisong, Kaitorni samungno chwng tanglainai. Kaitorni samungno chwng tanglainai. Kaitorni samungno chwng tanglainai. Ang khe kirimani stage o bai thangna hwnwi, haiphano amtwi wngliya, stage bailiya. Bongno belai kheno hambai. Mo tokma simi ya, tokla bo tongo. Nokno naithok jakha. Phaidi yapha khorop lai bong bagwi. Hwnkhe koina rogo yango yaphang TV, buchuk TV, majar TV wngwi mano, mungsa mungsa wngwi mano. Chwngno o uklok nainai rok norok kisa bail khe tisa di ta. Hwnkhe tei chini asa rok norok tiyar tongdi yango cherai rok ur mur wngya twi khe kaham khe moja khe achugwi nainani bagwi. Saching saklaijak tongma hai kheno tabuk chwng jora rinai chini Salka Baptist Church. Aboni yagulo koinai skit Jaminani bodolno tiyar khe tongnang thung. Haidi chwng pal khe yapha khorop laiano. Au, belai kheno kubui kok, salka hani ba borok belai kheno chwngsari kwlang thangkha, bokno belai kheno hambai ma rwo. Sal bengtika, mo yangti mangsi kai tong so sal. Ang khe yangsi sal kao hin tongo. Tini khe yangti sal kao. Hwnkhe chwng tabuk tamsi sajak tongkha mo? Skit, barasa na? Covid-19 no twiwi chwng barasa skit nainai. Abono twi dulnai chini Jaminani bodol, chwng abo nainai. Tamo khe aboni se swkang chwng kisisa jora naharwno chini circle secretary, bo kisa nangwi tongmani bagwi jorano ang chwng tabuk bono yapharo. Aboni yagulono chwng skit nainai. Skit naimani yagulo bo chini yago teibo tongkhu naithok naithok. Abo bo chwng nainai, naiyasa kebo ta thangdi. Jorano chini circle secretary no yapharo. Hambai, phadi chwng tini belai kheno motha tei Kaitorno poito khlainani bisingtwi chwng jotono Kaitorno manmani bisingtwi chwng belai kha tongthogo. Tini chwng bai baksa chini mothanino chini social worker, chini o bodolo chini khoroknwi tongjao, chini sir Mister Mongol Debbarma, Chairman of ST Corporation, tai chini Sir Robindra Debbarma, ex MLA. Ang borokno koijao, norok kisa je jagao tongo aro tongwi phano kisa bachaui yang mwkhang naharjadi. Chwng norokno chini yagra yak tisaui chwng pal khe borokno chwng chini bisi kwtalni chubai borokno chwng yapharlaiano. Hambai, yapha bo kisa khorop lai siwano. Belai khe hambai, aswk di. Hingkhe chini Sir Mongol, tini chini o bisi kwtal chini kuthum laimung pandano chari thini o bini sak baithang belai bini kha kaham bai khe bo mothani khoroksa members wngwi bo bini hamjakmungni mari rokbo chwngno yapharma tongo. Aboni bagwi belai belai khe hambai chini sir no, tei bo bini jorano kesar ebeni bisingtwi phano bo kok rwma tongo, srapsa manjak thang paina hwnwi, ang bagwi o jora kaham rw phaima bagwi bo hambai. Tei chini Sir Robindra no bo hambai, bo program korothai hai khe ma tongo, ang bono je ang nai naimani, aboni bagwi belai belai khe hambai bini, obo hai khe Kaitorni bisingtwi khoroksa mothani members wngwi bo obo hai khe panda program rogo manjak tongmani bagwi. Phadi o jorano tabuk ang chini bwrwirokni secretary no ang jora yapharnai, bo yang bwskang phaithun, bo phaite phaite ang kaisa sanai, tei kaisa saklaimung. Reverend Chandramani Debbarma, Secretary SNBA, chini o Borkathal Pastoral Circle ni no khoroksa senior pastor, bini tabuk operation wngnai. Tangwi hwnkhe bini accident wngmani bagwi bini kwrwng tham jagao operation khaina nango. Aboni bagwi bini thwi nangwi tongo. Bini o boyos tabuk about 60 years, 60 bosor kasa kasi o bini tabuk kwrwng tham jagao operation khlai nang bagwi bini thwi nango. Hwnkhe aboni bagwi khwnano bini thwi nangnai, B positive blood nangnai. Aboni bagwi norok tumungno ani B positive tongo, ang rwna muchungo, ba ang rwnai hinwi uansuk tongkha hwnkhe, chini Borkathal Baptist Pastor Circle ni under o tongnai chini Reverend Joseph Debbarma, bo bai bo norok contact khlai mano. Abono karwi alaida khe chini Borkathal mothani chini deacons rok tai leaders rok bai norok contact khlai mano. Ang sak baithang bai bo norok jodi norok rwna muchung tong immediate norok bagwi thana phaina joto chwng ja nangmani chwng norokno obo chwng free khaino chwng chaitogwi rohornai. Hwnkhe phadi chwng surilaima bisingtwi abo chaitok laiano. Hwnkhe phadi ang tabuk jora rwsinai. BBPC Women's ni belai khe nangkukmani tini saklaijaknai tongo, obono bo saklainai. Hambai. Jotono no 2021 ni sari kaham. 2021 ni puila sari kaham chini Borkathal Baptist Pastoral Circle bwrwirokni wngwi bo chwng nokno jotono no kha kaham tei chibai yapharo. Belai khe nangkukmani bagwi se ang ma bachai sio. Thaisingo chini announcer rok je saklaimani tam kisa mane belai khe heleng hai khe saklaima hai nugwi ang bwkha tongthok liya. Aboni bagwi belai kheno yango sana nang, sana bagwi ma phaikha nongthani nongno hambai rwna bo jora mankha, abo Kaitorno hambai. Ang saklaijakmani hinkhe chini bwskang 10 tarik January o chini Borkathal Baptist Pastoral Circle bwrwi rokni wngwi annual meeting wngnai, tai a annual meeting o no chini chongmari bo wngnai taklai 2021 ni. Chwng 20 o wngna tongmani abo wngwi manliya, aboni bagwi tabuk chini 21 o Yakcharai Motha o wngnai. A annual meeting o tei election no manjaknani vote rwnani bagwi mothani khoroktham bwrwi rok jeske phano phaina nangnai a hwnwi chini SNBWS bai khe chwng saklaijakha. Aboni bagwi tini oro ang ma bachakha, a annual meeting o chini joto mothani khoroktham ma phainai, mane phaikhe chanai, hai phano baksa president, secretary, cashier rok phai maya phano jesa phano khoroktham phaikhe no wnganw. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe chini circle ni je joto mothani rignai chini SNBWS ni annual meeting ni, chwng annual meeting o sob somoi no sal brum brum, bosor bisi brum brum no rignai kangsa khe motha thwgwi twlang laio. A rignai no chwng taklai khe salaijakha. Circle ni secretary bwrwi rokni thani, committee rokni thani chwng puila joma nanai. Tabuk choya khaiba je chonai rok wngkha annual meeting o twi phai mano. Wngya khaiba annual meeting o phano chwng chini circle janja circle rok abo collection khaiwi chwng ulo SNBWS no chwng joma rwnai, ma rwnai, abo hai khe saklaijak. Aboni bagwino abo bo kisa nokno koyo, chwng chini Kaya Haduk project ni bagwi motha thwgwi chini rignai kangsa belai kheno taklai rwkhai chao hwnwi salaijak. Chini bisi brum brum no chini rignai chwng joto motha thwgwi twlang laiya, taklai khe chwng belai khe twlang khai chao hwnwi salai ma tongo. Tei chini project bo choli tongba, aboni bagwi nokno jotono no muitu khai rwo. Aswkno hambai jotono no. Hambai. January 10 tarik khe belai kheno chini nangkukmani Sunday, chwng muitu khlai laina chini BBPC Women's ni committee reform. Tai baba baisa tei hinkhe ang saklaina muchungo ang koktun borok hwnai. A salono chini jani jani mothao chini Reverend CM Debbarma, Secretary SNBA, bini bagwi chwng phadi khakuar yakuar khairokma bai khe chwng phadi chwng chubalaiano bini waitham major operation khlaina nangmano phadi chwng sak baithang oro joto chwng khlailainai, collection khlainai Sunday 10 tarik o January o. Chini oro mothao, mothani joto phainairok norok khunju kwkrwk khe khwnawi muitu khlaijadi. Ang norokno koktun rohornai tei chini WhatsApp bisingtwi bo ang rohornai 10 tarik January Sunday o, second Sunday January ni phadi chwng aphuru chini Reverend CM Debbarma ni bagwi chwng relief offering khlailainai. Khe phadi o jorao chini Dugrai motha songni thasingo borok tai kisa kha tongthogwi borokni tai kisa yapharjaknai tongo. 5-6 minute ni jora nanai phadi, hwnkhe borokno o jorano yapharo ang, borok yang bwskango dais o phaitun, borok sab sabno rwna muchung, bo bai khe khaina muchung borok saklai phainai. Hambai, haino hai tei kisa chini hamjakmani mari yapharna tongkho. Abo wngkha chini o local o tongnai chini takhuk bukhukrok, borokno chwng o manwino yapharnai. Yapharjaknai rokno ang tiyar bagwi koinai, borok wngkha Biswalakshmi Belmura kamini, Mina Kundo Belmura kamini, Buddhalakshmi Belmura kamini, Lakshmi Obicharan Dugraini, borok yang gana phai tong phaijadi. Chini ano help khainai rok, borok kisa borokno dadi dadi tudi. Lakshmi Obicharan Dugraini, Sobin Debbarma, chini Dugrai, chini mama kononi bupha, bobo yango phadi. Mollika Obicharan Dugrai, Pusti, chini Khama Dugraini, Rupasori Obicharan Dugraini, tai chini Rani Dugrai. Borok yango phai bai sidi. Abono yapharnai chini Women's President mothani Mrs Kobita Debbarma. Saklaijaknai, yapharjaknai rok wngkha Biswalakshmi Belmura kamini, Mina Kundo, Buddhalakshmi Belmura, Lakshmi Obicharan Dugrai, Sobin Debbarma Dugrai, Mollika Obicharan Dugrai, Pusti Khama Dugrai, Rupasori Obicharan Dugrai, Rani Dugrai. Aw. O manwi rokno yapharnai wngkha chini Women's President Kobita. Norok kisa line khe, doro line khaidi kisa. Biko sa mamila sa. Focus. Ayang tahan, ayang tahan, talang, tekicha, tekicha. Yang ni simi lek, yang ni simi yapar hachil. Hingke ayang ni simi yapar thang bo ongkhor thang sito. Ayang ni simi yapar sito. Ayang ni simi. O manwi no yapar nai sini Women's President Mrs Kobita. Ayang ni simi mari hai sito. Hingke ongkhor, hingke bai ni ongkhor thang mankha. Aboni yagulo twrwk twrwk khai, twrwk twrwk khai ongkhor ni. Next, aboni yagulo ready, ready, ready thang sino mari o. Tei bumung sanna nangliya. Bumung tai sanna nangliya, norok ongkhorwi thangja sidi. Jan jan jaga asuk bai jadi, teisa. Obo chini Women's President no pairi risinai. Ha? Apa lihat terus? Hai, tang joto heavy singla se. Hambai, chini o hamjakmani marino yachaknai rokno tei yapharnai no. Aswkno hambai, haino hai chini anchor no o jorano yapharwi kwlang. Skit naimani yakulo Khampar Baptist Church no tiyar khe tongna bagwi koyo. Hello, hello. Tabuk no jorao chwng skit nailainai, jorano borok thani yaphario. Chini skit phunuknai Jaminani bodolno. Hello, hello. Tamo phone ya yang tongkha sa. Ringtone khe khna tong bwla sa. मिटा दूंगा तेरी चाहत में। Pick up khaina ba phone. Sinal jwkma tamo khai tongkha. मैं दुनिया भुला दूंगी तेरी चाहत में, मैं दुनिया भुला दूंगी। Hello. Hello. Tang phone yachak ya no. Brum brum le logi twi tongwi manliya. Khna di. Oro to ang tai tongna moto poribesh kwrwi kha o Bengaluru o. Chana nangna belai osubida wngkha. Non to ang agi bo sakha bwla. Wngkha kok hai mwtwi se. Wngkha, "अरे यार, disturb मत करो। बात कर रहे हैं ना मेरा girlfriend से। समझता नहीं है यार। ठीक से बात भी करना नहीं देता।" Hello. Ui yang o, wngkha kese kese wngkha abono. Sade. Kami bo hachalana bo gari bo mangla. Hor wngano. Hwnkhe ang sokphaikhe agulini nogo salsa thwi thangsinw. O ma, omo bwtwi khe wngwi manane, nwng le phaiyano train bai dol dol nini sago tamo bo wng tongkha jani. Abo ma songo sigwlak. Ahare, train bai phaikhe wngya virus wngba hwno. Haiphano ta, kiriya de bo. Phone nangkhai phone, ha, rangchak chain bo tangsa rikha. Voucher khai nwng san bwlasa. Baba, nini o waisa balance rima bai, phone pai rima bai, khontai mang rijak tong sinane. Are jano, bipod apod o kisa help khaidi ta. Masi manya hwnkhe tam khaina hino. Mendra no bwrwi rok mwtwi no. Ton de. Ar thamya bwrwi. Bipod phuru kun girlfriend talfriend kwrwi bla. Nok tongo. Ma phale tong khuble. Tai tam khainai. Nogon ma thangnai khe kosto mosto. Ere mendra jeng mangana. O chakoloni buma. O buma. Tamo? Yang no. Sadi, tamo khlainani? Ano twi kutung rok kisa muthung khani paina ba. Tongra di, muthung grana. Nwng tabuk news rogo nukya da aswk corona virus tamo hinwi haibaimani. Twi kisa muthung di phaikhe di. Mo kwchangma bo belai wngkha bwle. Di, nwng di. Nwng bo bura mote bura bo tongya. Bura pere dwnglangma nai di. Kisa kani twi kutung, twi kutung. Thwina no khai, jekhai kirijago burani kalo. Ako sabo kiriya tongnai bo. Khna di, banthoni bupha. O, ayang dagini, da hoiteraini bwsla khe, miya phuru phaikha po. Hwnkhe, o cherai khai, tabuk bo sokpaiya kho. Tamo jani wngwi tongkha, boba buphuru jani phaino, chwngbo sai manliya. Aw. Nwngbo phone kaisa pondo pairi maya ano. Ako phone pairi hinwi le tamo khainai. Thwngwi bo maya. Mokol nukbo nukya bai baksa. Tamo khainai bwrwi chwk. Dud phaphalwi. Duma pai nwngna khai rwng bwla sa nwng je khaino. Do ako pai riwano. Cheraino tini bo emang nugo o banthono. O babu, bantho se phai gana. O, ekela chakulu. Mai mai masaya. Horong suka. Himang himang se gari bo maya. Bipod wng suka. Mang. Ako bono mai rok chari gari thani, bwthak ri gari. Twi rok khani di thani, yakung yak suri gari. Mo kwchangma bo belai wngkha. Ba, bari jakno. O, kaka nwng da ledani bupha wngkha? Ang no ledani bupha, tamsa. O, bono miya baire na hayo hwnwi khnamani. O, phaijak no. O, do ring lasa hwnkha. O, chakulu. O, chakulu. O, chakulu. Yang kwmai thangkha antwi phuru kai. O, chakulu. Nogo borok phaijak di bai yango. Sao, sao phai. Sao. Tam, madam, tam sa bete. O, nwng ayang hakchal ngre, hakchal ngre, hakchal. Ha? Yang ayang hakchal tong, yang hakchal hakchal. Hai, ani, hakchal ngre, hakchal. Ani sa amai malai phai de be. Salai ni, salai ni kok. Tam bete, madam. Ni hakchal kai tong re, hakchal kai tong re. Hakchal. Nwng mani malai ni phayu. Masa ke rang no? Ngong, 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 ngong. Sama ya, nogo phayu hwnwi khna ma phailai su. Oh. Hwnkhe nwng tamba. 14 din bagwi nogono home quarantine o ma tongranai. Home quarantine? Oh. Oh, ang belai kosto wngkha se. Tai tam khani sa tabukni situation se abo hai hwnkhe ba. Ya, manliya. Baire tongphuru bo santi oro phai bo. Bo tei tongna nangnai bo. Iko nogo no nokni nongkhorya oi hodo din nwng nogo habwi ma tongnai. Nono chana nwngna jotono nini guardian arrange khai rinai aborok. Oh, ang nok alka ma tongnai. Nok alka nwng sasini nok alka. Nok si kwrwi bwlasa sar sini abo bol nok hai si bol nok si abo. Ganti nok rok phano bebostha khlai tei 14 din ma kato ora nai. Oh, 14 din tabo abo bol nok bai ganti nok tongnai. Da kon. Acha, nini bumung soi soi no ledai nang na bele? Sir ledai no. Nwphani bumung tamo kha? Pusrai. Pusrai Debbarma. Nwmani bumung? Mani bumung Lokhiswari. Parani bumung? Chini mode Kolaghat. Hwnkhe nwng 14 din ma tongranya do. Iko asar rok nono borok naison paiyano. Kaka. Hwnkhe kaka nwng bono nokni ta nongkhor ta do. Bono nogono 14 din kaya sa nogono chobwi tongdi. Oh. Do kaka. Tamo. Corona virus kasuna o derajak rokni bagwi. Shit, tamo. Mendra, kunu osanti tongo jai sukri. Tin si phaidrop. Mo ma sanai sero khobor ri phungjai no ba. Mo guru se thui man sulai ya ko. Oh. Tam din kal phaibai yang sa maliya. Nokna ji tamo. Guru ki. Tamo bwrwi kolya sa yang tongkha. Umtwi girlfriend wng tongma khe kunu buji maliya. Rang simsai bwrwi rok. Khumpui, khumpui. Come on, pick up the phone, hurry. My love, darling. Hello. Hello. Tam phone yachak ya no? Ha? Tam tower cut wng thangkha. Kok sai sukrai kwrwi. Kami rogo tower kwrwi. Mendra. Chuwak nwng tongma chao. Jeba je. Aswk soiliya kosto. Kumui no gwnang na. Kumui! Kumui! Tamo de, tamo. Bwswkang se phaiya phungsa tang kes keseng tongjak kha. Nwng hai kes kese tongo jai sukrai kwrwi mendra. Srapsa khe ledai no khuskai phaio. Ledai khe thui jai sukrai kwrwi. Chuwak nwngnani chuwak. Chuwak khe nahari phaidi hwno abono. Ang khe 14 din, 14 din ongkhor maya phu. Nwngliya? Ang yakha mas balok tongkha. Thojoba nwngliya da? Abo nwngliya bai baksa ta. Ma sanai se nwng bo bosa buru buru kar bwla mai si bai kenya ta ya. Abo nahar le ri nwngliya nahar de kisa. Rang horo na. Paya balok kha lasi ta. Chuwak pai lasi o. Bapare. Nwng ya balok kha bla. Ai, aswk kok ta sadi. Ni, rang klang. Rang si sano bo. Rang sai nangka. 100 ko. Ini. Ako berai di ta. Hai. Na ya ra. Berai di na. Muk taisa hakchal khe tong de, ta abo kirima sincha. O kwpal. Liver se kwrwi khna ma chanai sani do, thwina kirijakmani. Hine. Nar phaidi, kasi khe kubui. Nimo kirima sincha. Tam kirina tong. O rango kun virus tongo? Saimaya ble kirima sincha mo chaglak. Ang thangrakla. O, kang suke. Pasani. Mo chaglak ko, chaglak ko. O, aswk kok, aswk kok ka sadi dur. Ang bwrwi baji phungya jagya jala. Iko, iko, he. Nasire, tabukle. Chaglak, chaglak, ang mangla. Kumui kamai, yabo bokha usuk nang khani haja, khani haja. Thane ta abo kirima sincha. Ja thangye. O rang sana ba kisa. Ei ko. Tui phaija dati no. Kok ka sari. Iko riko. Jeske pan talang di, eri pan talang di, sugui pan talang di. Kirima sincha. Nwng rom twlangna tamo jok ba? Mo botol sa ba mangla phiya. 1100 rang botol sa maya. Tak lockdown ni chuak dam. O ma, o ma. Mo swkal rong sai lai khe ble. Huh? Yang ra. Bisi bo leno tangno. Hey! Hey, hey, kaham tongo ana. Nwng yamla. Ai, a basi kiya chanai nai, jini chanai jak thare. Berai thangka. Asuk de, asuk de, nwng nakha, asuk de. Ai, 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 te thane. Nwng distance maintain khai rok ma khanai da. Oh, chwng agi borok phano niyom kanon siuni da. Moja naisa. Ei. Ei to. Musuk hajak khe jon wnglai mano. Ang khai to motamuti choli drop khai phaikha. Hai. Tak nwng kisa khuk musui naigiri. Am ti kobor nang hino. Aha. Sorkar ni kok rok kiya mani choli na ba. Distance khai distance tai jam se. Ma jana se nwng bukung rogo lukla jari di. A khai di, a khai di. Mut ang le. Le ro ang je tong phan nwng thari to. A khai di. Ei. Bah. Masa kwbang hai ri he. Sing sarang thang le. Mo botol sano 1100 nangkha hi. 1100. Ang somoi kwrwi thangkha. Nwng khe thik kata kudu side nwng oroni kudu na. Oro sima rekha patang ni khobda. Ei, tai tum de rang bai paiye hai. Khobda nwng aro tong de. Ei, kumui. Ei, majang se. Ei, jat hamya. Musuk le. O rang sabara tong se. Tangki nyeng jima so. Thui tongo na, sabla. Tongo. Jontrona. Thui tongo jao. Jao khainani. Homeboy, my love. Le. Le. Kilala. Ai khe. Tini le sinal jwkmano emang no call khaima nangnai. 14 din bo laikha. 14 din, miya 13, tini 14. Jeba je, uff. Tini belai tongthokma salka mendra. Ya. Soyo khe srang nangna. Yes. Khumpui, khumpui, khumpui. Jano bingmano sabo ani bwkha. Nini mokolo kiphil tongkhana nini sampili. Khumpui, khumpui. Oh my God. Hello? Hello. Hey, tangwi tongsa? Ha? Miss Nasiko. Hey, ang ta tini nono emang nugo. Bwrwi naithok, bwrwi naithok. Nwng soi soi amtwi wng tongkhana. Ha? Mendra lasi tongmani. Noya mela tong hwnla sa? Ha? Ang phainai kintu. Ha? Ang phainai, phainai. Aro malainai. Aswng kok do. Ang phainai kintu ba, mela malaidi. Warajwkma. Ang sana budi. Oh, hai mo tam mela mo nong na tam borok kwbang kwbang se. Oh. Khumpui. Biyang thakna borok phone khaina hai tam borok bang se. Dara kola kisa. Oh my God. बहुत आदमी है यहाँ तो। साला। Kuya na borjan no. Oh, भैया, sorry, sorry. माफ कर दो यार, गलती है कि। Hai. Oh, biyang thangkha. Biyang thangkha. Borok thangkha sa. Hai. Khumpui. Ang da phal re. Oh, phal ya. Daran daran sini hai. Sini sama kata. Ledai, ledai, myself ledai. Hey, or na. Oh, ayo, ayo. Hello. Hello. Mask kahan hai babu? Mask तो नहीं लगाया, मास्क बोला है ना सर। Ai, baba rok tamo ang kon. Oh, ni, itu semua. Ai, ya, ada. Ai, kalian. Hai. Khumpui biyang thang se, hai. Morjoma. Sorry, sorry, sorry. Se. Oh, tam. Sorry, bari phika chase. Ini goma rok tingya. Apa khe ma thangnai ble? Oh, tang naile. Oh, sajung, sajung. Ya. Mas khe tongmani. Oh. Ai, sago. Oh, tota bo sak pase. Tamo kwlai khe. Buji maliya. Buji maliya. Ta mendra nuguro. Jat hamya. Bui. No lo sora no no. Matai nai rikhe bai. Mas tamo mani? Jang kola, kola. Saya. Tutra sao. Oh, sabsa asuk bo mana? Bos ina dono. Bono bithi kaham kai yang giri di. Tai tamo? Tamo sase. Kota bithi ni rohor na nang tai kaham ke tong di. Hamnai. Oh, lagi rumah rumah tinggal lah. Doctor tong dara. Oh. Sarang phaija mano. Ha? An naya to be. Asuk, oh. Sir, rubber kai kiya nai de. Acha, nini mung tamo kha? An mung Ledai, sir. Oh. Ledai Debbarma. Boyas. Boyas bwswk? 29 seri di. Acha, tamo wng sala? Kunu ya do, ang kaham no hwnkhe, mela thangwi, je sori hamyangmani, lubu lumo, kul kuchugo, hwnkhe, kotor rok sao sir, hwnkhe langma rok bo waisa waisa masai miyang ta. Tai tamo? Sakrubo, sir. Sakrubo, bwsarok. Tongthok ya ta. Totra rok sao. Khola, khola. Khola na? Khola. Kaisa koti. Kusugo na? Kusugo sir. Burung simi kusugo mo. Eko salnwi se wngkhana ta. Salnwi se. Salnwi bisi balya ko. Mairok khai kaham khai chaiman? Mai chai maliya sir kaham khai. Ai phatisa rok se chai tong suwang. Hama rohna da sir? Corona ni bagwi bono wngkha test khainani bagwi nahala nasro. Sir, tamo khaina? Nini mo corona ni bagwi ni lokhon chwla. Oh. Ni corona manjakha bwle? Hai, burung simi omang tongkha sa. Ang da sir? Sir, naikhe de report rok bul ang tong na khogya bwla? Buliya, soi soi no nini omo positive manjakha. Oh. Hwnkhe sir, ang nogo thangmaka? Thangmanai, tamkhe nwng kaham khe tongna nangnai. Abo hai khe bui bai malaiya khai nogo tongna nangnai. Tai thik mote bithi chana nangnai. Abo hai khe saban rok bai yak suwi. Tei borok rok bai malaiya, tei mask thubui tongna nangnai. Abo hai khe ta uanadi, thik mote bithi chakhai no hamnai. Abo hai khe chwng nono bithi ri rwmano. O corona ni kunu bithi swnamjaya kho, hai phano chwng nono alka bithi rinai. Nwng ta uanadi. Tamo khe hamnai. Aswkno hambai. Buji mankha na? O skit ni bisingtwi chwng katina hwnkhe mask, sanitizer abo rima tongnai. Belai hambai chini Jaminani bodolno obo hai chwngno awareness riklangmani bagwi. Phaidi, thaisungo saklaijakma hai kheno tabuk Salka Baptist Church no jora rwjaknai. Aboni yakulo Borkathal mothasongno tiyar khe tongna bagwi koijao. Phaidi, chwng tei kisa sani bagwi kha logwi nasingwi tonglaino tei panda paino chwng kutulaino. Tabuk. O nakardi, tabuk Khampar Baptist Church no jora rwjago. Khamparni yagulo yango ganao phai tiyar tongnani bagwi chini Borkathal motha norokno bo tiyar tongna bai koina rago. Kebo ta thangku de, kebo tongkho chini program payasak kebo ta kudur de. Mothani okra tei leader je twi dulnai rokno koina rogo, jate jani ja jaga no tongwi payasak kutuya oi chwng thanglainani bagwi. Jisu Raja achaikha. Bethlehem ni kami tango Jisu Raja achaikha. Nono ano mwthangna hwnwi, nono ano mwthangna hwnwi, bo le swngcharo phaikha. Bethlehem ni kami tango Jisu Raja achaikha. Thangma tam yago twi, hiyali yago twi. Thangma tam yago twi, hiyali yago twi. Jisuno khulumnani ho, Bugrano khulumnani. Thangma tam yago twi, hiyali yago twi. Thangma tam yago twi, hiyali yago twi. Jisuno khulumnani ho, Bugrano khulumnani. Bethlehem ni kami tango Jisu Raja achaikha. Bethlehem ni kami tango Jisu Raja achaikha. Toksarok pungbai tikha, khumbarok kiyok baikha. Toksarok pungbai tikha, khumbarok kiyok baikha. Jisuno khulumnani ho, Bugrano khulumnani. Toksarok pungbai tikha, khumbarok kiyok baikha. Toksarok pungbai tikha, khumbarok kiyok baikha. Jisuno khulumnani ho, Bugrano khulumnani. Bethlehem ni kami tango Jisu Raja achaikha. Bethlehem ni kami tango Jisu Raja achaikha. Nono ano mwthangna hwnwi, nono ano mwthangna hwnwi, bo le swngcharo phaikha. Bethlehem ni kami tango Jisu Raja achaikha. Bethlehem ni kami tango Jisu Raja achaikha. Jisu Raja achaikha. Jisu Raja achaikha. Phaidi khe chwng pal khe yapha khorop laino bongni bagwi haino hai. Phaidi khe tabuk o jorano Borkathal mothasongno yaphar rwjaknai. Aboni yagulo tiyar tongnani bagwi Chakma mothasongno ang koi. Tabuk jorano chini Borkathal songno yaphar rwkha. Kebo ta kutur de, chwng last paithago suriya sa chwng kebo kutur ya. Haino hai koina rogo mothani adongrokno. Chini teibo pal mwsamung, firecracker, baji sokmung wngnai. baji hinwi swijak tongo. Aborok chwng nailainai, ani bagwi norokno koio, kebo ta kuturdi. Tei malkhung jani jani mothani twi phaimani abo thangyawi tongkhe chanai. Hayung gwnangwi sipsai phaikha khakchangni boya. Sarirok bo palkhe pirlaikha kothoma kaham. Hayung gwnangwi sipsai phaikha khakchangni boya. Sarirok bo palkhe pirlaikha kothoma kaham. Tini tongthok salo chwngbo joto pala. Tini tongthok salo chwngbo joto pala. Subrai Jisu nokha bai lamsokma. Subrai Jisu nokha bai lamsokma. Hayung gwnangwi sipsai phaikha khakchangni boya. Sarirok bo palkhe pirlaikha kothoma kaham. Tini tongthok salo chwngbo joto pala. Tini tongthok salo chwngbo joto pala. Subrai Jisu nokha bai lamsokma. Subrai Jisu nokha bai lamsokma. Khakchangma, tongthokma, khairokma, hamjakma, Jisu le tubuwi phaikha. Biyal bai pojani chwngya kagwi mankha. Mungsawa. Tini le tongthok lainai chwng, Jisu achaima salo chwng. Rwchabwi mwsalainai chwng, Jisuno lamsok lainai chwng. Hayung gwnangwi sipsai phaikha khakchangni boya, sarirok bo palkhe pirlaikha kothoma kaham. Hayung gwnangwi sipsai phaikha khakchangni boya, sarirok bo palkhe pirlaikha kothoma kaham. Tini tongthok salo chwngbo joto pala. Tini tongthok salo chwngbo joto pala. Subrai Jisu nokha bai lamsokma. Subrai Jisu nokha bai lamsokma. Ha gwnangwi bini pohor chwngsakha, chwng le kha rwo. Jisuno yachagwi mankha, bo bini hamjakma. Bo chwngno mwrwkphaikha, bo bini hamjakma. Bo chwngno mwrwkphaikha. Hayung gwnangwi sipsai phaikha khakchangni boya. Sarirok bo palkhe pirlaikha kothoma kaham. Hayung gwnangwi sipsai phaikha khakchangni boya. Sarirok bo palkhe pirlaikha kothoma kaham. Tini tongthok salo chwngbo joto pala. Tini tongthok salo chwngbo joto pala. Subrai Jisu nokha bai lamsokma. Jisu no kha bai lamsokma. Subrai Jisu no kha bai lamsokma. Subrai Jisu no kha bai lamsokma. No naithokjak norok. Hwnkhe phaidi chwng boni bagwi yapha khorokbono belai naithotok chwngno mwsai khwna phunukha chini Borkathal Motha song. Phaidi khe tabuk o jorano Chakhoma Baptist Church no rwjaknai tei aboni yakulo Dugra Baptist Church no koinai o local mothani mungno tiyar tongna bagwi. Aboni yagulo no chwng pal khe mwsalainai tei chini baji bo phutinai, chwng je jaga tongo a jaga no tongwi mwsalainai. Tei kaisa koimung wngkha khe je chwng pai thangphuru o malkhung tei bike rok bai thangphuru chwng keno khe keno laiyaui competition khlaiyaui chwng je serial wise amtwi khe thanglainai twrwk twrwk khai tamo khe lama rok chikon. Hambai. Tabuk chini o jorano chini Chakhoma Motha songno yaphario borokni jorano naharnani bagwi. Chakhomani yagulo sajak tongma hai khe Dugrai Motha, o local Motha, borok bo yango tiyar tongthung. Mwthangnai Jisu le asai phaikha, khakchangma tubuwi phaikha, o chadungsong tongthokma tubuwi phaikha. Mwthangnai Jisu le asai phaikha, khakchangma tubuwi phaikha, o chadungsong tongthokma tubuwi phaikha. Kubuini bugra achaiwi phaikha, o kubui chwngno phiyogwi mwthangna. Kubuini bugra achaiwi phaikha, o kubui mwthangna. Bo se lamani pohor, bo se langmani lama, bo se langmani pohor, bo se langmani lama. Phaibaidi bono yachakna, o chadungsong, phaibaidi bono khulumna. Phaibaidi bono yachakna, o chadungsong, phaibaidi bono khulumna. Mwthangnai Jisu le achaiwi phaikha, khakchangma tubuwi phaikha, o chadungsong tongthokma tubuwi phaikha. Mwthangnai Jisu le Asai phaikha, khakchangma tubuwi phaikha, o jadu song, tongthokma tubuwi phaikha. Khakchangni bugra achaiwi phaikha, o bugra chwngno khakchangma rwnai. Khakchangni bugra achaiwi phaikha, o bugra chwngno khakchangma rwnai. Bo se lama, bo se mwthangnai Jisu, bo se chukhani lama, bo se mwthangnai Jisu. Phaibaidi bono loblainai, o jadu song. Phaibaidi lobwi mwsanai. Phaibaidi bono loblainai, o jadu song. Phaibaidi lobwi mwsanai. Mwthangnai Jisu le achaiwi phaikha, khakchangma tubuwi phaikha, o jadu song, tongthokma tubuwi phaikha. Mwthangnai Jisu le achaiwi phaikha, khakchangma tubuwi phaikha, o jadu song, tongthokma tubuwi phaikha. Hamjaknai bugra achaiwi phaikha, bini hamjakma bo hayungo sokphaikha. Hamjaknai bugra achaiwi phaikha, bini hamjakma bo hayungo sokphaikha. Bo se chwngno khairoknai, bo se chwngno phiyoknai, bo se chwngno khairoknai, bo se chwngno phiyoknai. Phaibaidi hiyali rwlainai, o jadu song, phaibaidi borom rwlainai. Phaibaidi hiyali rwlainai, o jadu song, phaibaidi borom rwlainai. Mwthangnai Jisu le achaiwi phaikha, khakchangma tubuwi phaikha, o jadu song, tongthokma tubuwi phaikha. Mwthangnai Jisu le achaiwi phaikha, khakchangma tubuwi phaikha, o jadu song, tongthokma tubuwi phaikha. Khakchangma tubuwi phaikha, o jadu song, tongthokma tubuwi phaikha. Phaidi chwng teibo yaphang khoroknai bongni bagwi. Ang khe uansuk tongmani chakhuma hwnwi chakma rokno nugwi rino hwnwi. Mo local chakuma. Local chakma rok sina borok. Belai hambai chini chakuma motha chwngno. Phaidi khe chwng tabuk paithak mwsamung nainai chini Dugrai motha chwngno jorano yapharo. Aboni yagulono chwng pal khe mwsalainai. Tei a jagao no sakao pernai. Chwng joto mwsanai do. Je yango tongnai khe yango uko khali kwbangma tongo, oro phai mwsanai. Hwnkhe ang koina rwnai, a mwsaphuru o chini yang, ani yang yagra phaisingo chini sarjon tongo, borok khe je mansak stage o kai mwsanai. Tamo khe distance narwgwi ma mwsanai ta. Yak kongsa keha kholokna lai ta, bwsa hachal. Jorano chini Dugrai songno yapharo. Bisi kwtal phaikha, tongthokma sal le kiphilkha, Kaitorno hambai rwlainai, oh, Kaitorno lobwi rwchapnai. Bisi kwtal phaikha, tongthokma sal le kiphilkha, Kaitorno hambai rwlainai, oh, Kaitorno lobwi rwchapnai. Bisi tangma, bisi paima, Kaitor le chwng bai se tongo. Kaham hamya wngwi tongo, Kaitor le chwng bai se tongo. Kaitor le chwng bai se tongo. Bisi kwtal phaikha, tongthokma sal le kiphilkha, Kaitorno hambai rwlainai, oh, Kaitorno lobwi rwchapnai. Bisi kwtal phaikha, tongthokma sal le kiphilkha, Kaitorno hambai rwlainai, oh, Kaitorno lobwi rwchapnai. Chwng le tongnai kha swrangwi, Kaitorni hamjakma kwrwio. Chwng le tongthoknai, chwng le mwsanai, Kaitorni hamjakma kwrwio. Kaitorni hamjakma kwrwio. Bisi kwtal phaikha, tongthokma sal le kiphilkha, Kaitorno hambai rwlainai, oh, Kaitorno lobwi rwchapnai. Bisi kwtal phaikha, tongthokma sal le kiphilkha, Kaitorno hambai rwlainai, oh, Kaitorno lobwi rwchapnai. Kaitorno lobwi rwchapnai. Kaitorno lobwi rwchapnai. Tini ni obono paithakni mwsamung, phaidi chwng bongni bagwi haino hai teibo yaphang khorop laiano. Tabuk khai chini mwsamung nainai, norokni mwsamung nainai, tei chwng joto pal khe mwsalainai tei bari soklainai. Aboni yagulono paithak hambai rwmung yapharnai chini Sir Pastor Sitaram, tei paithak surinani bagwi chini Pastor Joseph Debbarma, bo tiyar tongthung. Phaidi chwng tabuk joto pal mwsanai, ang sajing yang sai rwma hai kheno gan kaisa kaham khai jate chwng mwsai manani, bo buini swrwngjak ya bwla, kisa kisa swrwng narwkmani abo tabuk chwng phunuknai. Ani bagwi ang koyo, yango sajing sai tonbajak hai kheno play khainani bagwi. Ang koinai chini sir songno, phaidi chwng tinini bisi puila ni salo chwng joto pal khe baksa khe mwsalaiyano. Chwng yang bwskango chini deacon, worker tei tinini chini resource elami bobo yango phaitong, chwng stage o ang borokno koyo, borok phaiwi yango mwsanani bagwi. Gan play khaijidi. Chwng joto pal mwsanai, jaga tong tini. Chwng joto mwsalainai, tini tongthok bisi kwbangma. song, norok bo yang bwskango phaidi. Norok ni mwsamung no phunukdi. Chwng je jaga tongo, ah jaga mwsanai. O bising bising rok koi jana no. Je mask thubui thangnai rok, norok kebo no kebo lai yaui. Bor kathalo sogwi ya porjonto kebo ta lai di. Oro je khanang jani jotono koyo. Yang lama phajing tongnai rok, gari rok nai tongo. Ture ture khe borok no nai rohordi, norok ma kha khe bisingo habwi mwsadi. Hambai, tabuk chini sir no. Agi chwng mwsalainai. Obo no last. Obo no last, tini ni bagwi. Khakchangkha, Subrai Jisu achai phaimani, tonglaikha, chwngsoni, Subrai chwngno phiyok phaimani.